le bendiga en esta hora, en esta tarde, el marzo 1 del 2026. Le habla la pastora Nolkis Román del Ministerio Obreros de la Mies, localizado en el estado de Virginia, los Estados Unidos de América. God bless you all in this afternoon. Today is March 1st, 2026, and the person bringing the word to is Pastor Nolkis from Ministry Labors of the Harvest, located in Leesburg, Virginia. En este día yo tengo un mensaje. In this day I have a message Que les voy a decir que es el mensaje más favorito de yo predicar. that I can tell you is my favorite message to preach. Porque este mensaje, Because this message, sobre lo que voy a predicar, from what I'm going to speak about, aleluya, es un mensaje que hoy lo voy a traer por primera vez aquí. it's a message that today for the first time I'm going to bring it here. Pero ya hablé de esta persona en otro mensaje un poco diferente. But I've spoken about this person in another message in a different way. Pero Dios a mí me ha hablado tanto a través de la vida de esta persona But God has ministered to me so deeply through the life of this person que yo la quiero compartir con ustedes. that I want to share it with you guys. Anoche yo no podía dormir. Last night I couldn't sleep. Toda la noche All night me fui al aposento alto I went to the upper room, y a las 3 de la madrugada and at 3 in the morning el Señor me despertó the Lord woke me up, y me desperté y me quedé mirando para el techo. and I woke up and I stayed staring at the roof. Pero yo oí la voz de Dios: levántate y ve a tus rodillas. But I heard the voice of God that said, get up and go to your Y knees. yo empecé a orar And I began to pray. y empecé a orar. And I began Cuando to llevaba pray. orando como unos 40 minutos, When I was praying for about 40 minutes, yo sentí que tenía que entrar en guerra espiritual. I felt that I had to go into spiritual warfare. Y empecé a guerrear espiritualmente. And I began to go into war. Y el Señor me dio el Salmo 86. And the Lord gave me Psalms 86. Aleluya, fue algo bien poderoso. It was something very powerful. Les voy a decir en esta hora I'm going to tell you guys in this hour que Dios te va a hablar en este mensaje. that God will speak to you in this message. Este mensaje tiene mucha pasión para mí. This message carries a lot of passion Porque for aunque me. yo he predicado de esta persona Because even antes, though I've preached about this person before, hoy voy a hablar de este personaje, pero con un tema diferente. today I'm going to preach about this person but under a different theme. Y vamos al libro de Primera de Samuel, And we're going to go to the first book of Samuel, capítulo 15. chapter 15. Primera de Samuel, capítulo 15. 1 Samuel 15. Vamos rapidito a la palabra. Let's quickly go to the word. Primera de Samuel, capítulo 15. 1 Samuel chapter 15. Le doy gracias a Dios por lo que está haciendo en la juventud de la I give iglesia. thanks to the Lord for what he's doing in the life of the youth of the church. Le estoy dando gracias al Señor por lo que está haciendo en los varones de la I'm iglesia. thanking God for what he's doing in the young men of the church. Primera de Samuel, capítulo 15. 1 Samuel chapter 15. Y vamos al versículo 22. We're going to go to verse 22. Y así dice la palabra del Señor, palabra de Dios que es digna de que todos la lean, que el mundo entero la lea, que el mundo entero la escuche y que todo el mundo obedezca esta palabra. Word of God that is worthy to be read by the entire world, heard by the entire world, and obeyed by the entire world. Vamos a leerla conmigo todos, Let's read it with me unánimes. together. Y Samuel dijo: se complace Jehová tanto en los holocaustos y víctimas como en que se obedezca las palabras de Jehová. Ciertamente el obedecer es mejor que los sacrificios y el prestar atención que la grosura de los carneros. Porque como pecado de adivinación es la rebelión y como ídolos e idolatría la obstinación. Por cuanto tú desechaste la palabra de Jehová, Él también te ha desechado para que no seas rey. And Samuel said, hath the Lord as great delight in burnt offerings and sacrifices as in obeying the voice of the Lord? Behold, to obey is better than sacrifice, and to hearken than the fat of rams. For rebellion is as a sin of witchcraft, and stubbornness is iniquity and idolatry. Because thou hast rejected the word of the Lord, he hath also rejected thee from being king. Padre, te damos gracia en esta hora. El pueblo te da gracia por esta palabra. Padre Santo, yo te pido que abra los sentidos de todo aquello que van a estar escuchando esta palabra. Háblale al pueblo, Señor, como has hablado a mí. Háblale a cada uno de los jóvenes, de los hombres,
hombres y las mujeres en este lugar. Habla a los que van a escuchar el mensaje por las redes sociales. Glorifícate, Padre. Poder de Dios se ha manifestado en esta hora por el poder de la palabra. Haya liberación, haya convicción, haya restauración a través de esta palabra. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, la iglesia dice amén y The church amén. says amen and amen. You may be seated in the presence of the Lord. Se pueden sentar en la presencia del Señor. Yo prediqué este mensaje I preached this message en este libro in this book de Samuel, of Samuel, capítulo 15, chapter 15, en el 2019. in 2019. En el 2019, 2019, yo prediqué este mensaje bajo el título I preached this message under the title, Córtale la cabeza al gigante. Cut the Head Off of the Giant. Y ese día And that day fue el día que Dios trajo revelación a mi vida is the day that the Lord brought revelation to my life que el pastor estaba en pecado. that Pastor Eli was in sin. Esta es la otra vez que voy a predicar sobre el libro de Samuel. This is the next time I will be preaching from this chapter of the Pero book of esta Samuel. vez But this time, va a ser bajo otro título. it's going to be under another title. Un título que Dios me dio Title that God gave me que se llama así. that is called like this. ¿Qué te llevó What took you de ungido y separado from being anointed and a separated caído y desechado? to fallen and forgotten? ¿Qué te llevó What took you de una persona que eras tú ungido y ungida, from you that was an anointed and separated person, llamado por Dios called by God con una asignación with an assignment a encontrarte caído to find yourself fallen y encontrarte desechado? and find yourself cast out? ¿Quieren ir conmigo a la introducción del mensaje? Do you want to go with me through the introduction? Presten atención, Pay attention porque van a aprender muchas cosas hoy. because you're going to learn a lot today. Hace 300 años 300 years ago, que el pueblo de Israel había entrado en la tierra prometida. the people of Israel entered into the promised land. 300 años 300 years desde la caída de Jericó. since the fall of Jericho. 300 años que el pueblo entra a Canaán. 300 years that the people entered Canaan. Y ahora And el now, pueblo es dirigido por jueces. the people is being directed by Led. judges. Led. By judges. Jueces hablaban al pueblo y le administraban. Judges would speak to the people and administer them. Pero el pueblo de Dios But the people of God se cansa de ellos gets tired of them y le dice and says, al profeta Samuel, and they say to the prophet Samuel, el mismo Samuel que la mamá lo entregó al templo, el hijo de Ana, este Samuel. the same Samuel, the son of Hannah that was given into the temple, that Samuel. Y este Samuel And this Samuel le habla al pueblo en el nombre del Señor. speaks to the people in the name of the Lord. Escucha bien. Listen. Así como los pastores hablan al pueblo en el nombre del Señor. In the same way that pastors speak to the people in the name of the Lord. Pero en este tiempo, But in this time, el pueblo de Israel the people of Israel era gobernado por los jueces. were being governed by judges. Ya conocemos la jueza We already know the judges, Débora, Deborah. conocimos a Sansón, We know Samson. pero ahora el pueblo But now the people le dice a Dios, tell God, no queremos más jueces, we don't want any more judges. nos cansamos de los jueces. We're tired of judges. Y le dice el profeta Samuel, And prophet Samuel en el, says, yo quiero que ustedes mantengan la Biblia ahí I want you guys to keep the y Bible vamos a open. comenzar en Primera de Reyes capítulo 8 por adelante. And we're going to start in 1 Kings chapter 8 and we're going to flow from there. So chapter 8 of Capítulo the book 8. of Samuel, first book of Samuel. Alabado Dios. The first book of Samuel chapter 8, not Kings. First book of Samuel chapter 8. Yeah, Samuel. Yep, Samuel. Vamos ahí. We're going to go there. Y vamos al versículo 4 al 7. We're going to go from verse 7 and on, 4 to 7. De primer libro de Samuel, 1 Samuel capítulo 8, chapter 8, versículo 4 al 7. from verse 4 to 7. Le dice He says, el pueblo. the people. Entonces todos los ancianos de Israel se juntaron y vinieron a Ramá para ver a Samuel. Y le dijeron, he aquí tú has envejecido y tus hijos no andan en tus caminos. Por tanto, constitúyenos ahora un rey que nos juzgue
como tienen todas las naciones. Pero no agradó a Samuel estas palabras que dijeron: danos un rey que nos juzgue. Y Samuel oró a Jehová, y dijo Jehová a Samuel: oye la voz del pueblo en todo lo que te digan, porque no te han desechado a ti, sino a mí me han desechado, para que no reine sobre ellos. Then all Listen. the elders of Israel gathered themselves together and came to Samuel unto Ramah. Amen. Aleluya, gloria Amen. a Dios. We're not going to read that. If you have it in English, read it. If you have it in English, I want you to find it, so I want to flow. Si lo tiene en inglés, léalo para poder fluir. El pueblo le dice, The people said, los ancianos del pueblo the elders of the people, se reúnen y le dicen a Samuel: queremos un rey. they come together and they tell Samuel, we want a king. Y Samuel le dice: And Samuel says to them, yo les voy a aconsejar. I'm going to advise you. Ustedes no saben lo que es tener rey. You don't know what it is to have a king. Van a tener muchos problemas con los reyes. You will have a lot of problems if you have a king. Alabado Dios. Y ustedes Glory lo to God. pueden leer más adelante. And you can read it later on. El profeta Samuel en el versículo 10 al 18 le dice: The prophet Samuel from 10 to 18 verses, he says, pero el pueblo no quiso oír la voz de Samuel y dijo: no, sino que habrá rey sobre nosotros, y nosotros seremos también como todas las naciones, y nuestro rey nos gobernará y saldrá delante de nosotros y hará nuestras guerras. Y oyó Samuel todas las cosas del pueblo y los refirió en oídos de Jehová, y Jehová dijo a Samuel: oye su voz y pon rey sobre ellos. The prophet explained to them and said, el profeta le dijo, these are the consequences that you're going to suffer if you have a king. estas son las consecuencias que tú vas a sufrir si tienes un rey. Y le explicó por qué ellos no debían tener And rey. he explained to them why they should not have a king. Pero ellos dijeron: But they said, queremos un rey. we want a king. Queremos que nos gobierne. We want to be governed. Queremos que vaya a la guerra con nosotros. We want them to go to war with us. Ahora, ¿por qué esto era malo? Why was this bad? ¿Por qué? Why? Porque el pueblo no estaba satisfecho con lo que Dios le había dado. Because the people were not satisfied with what God had given them. No con Samuel, Not with Samuel, sino con la presencia de Dios como rey entre ellos. but with the presence of God that acted as a king in the midst of them. Él era el rey de Israel. He was the king of Israel. Era el mismo Dios que hablaba con el pueblo. It was God himself that would speak with the Pero people. no importa lo que Dios hace con nosotros. But it doesn't matter what God does with us. Nunca es suficiente. It's never enough. Hoy nos sana y mañana queremos otra sanidad. Today we're healed and tomorrow we're after the next Hoy me healing. dio $10, mañana quiero 100. Today God gave us $10 and we want 100 tomorrow. Hoy me dio un trabajo, mañana quiero otro mejor. Today he gives us a job and tomorrow we want a better position. Hoy me dio una esposa, mañana quiero otra. Today he gave us a wife and tomorrow we want another. Aleluya. Hermanos, Brethren, la insatisfacción de nosotros our insatisfaction no ha cambiado. has not changed. Aunque han pasado los años, Though the years have passed, seguimos siendo iguales. we continue to be the same. Siempre queremos más, We always want more. pero tristemente no de las cosas buenas. But sadly, not of what's good. No es que queremos más unción. It's not that we want more No es que anointing. queremos más presencia. It's not that we want more presence. No es que ahora queremos menos. No, what we want is less. Ahora los cultos se tardan Now demasiado. services are too long. Ahora dependemos demasiado de la presencia de Dios. Now we depend too much on the presence of God. Ahora, alabado Dios, como dijo el pastor Ricardo el viernes en la noche, Like Pastor Ricardo said Friday night. ahora el pueblo sabe más que los líderes. Now the people know more than their leaders. Ahora el pueblo oye voz de Dios y los pastores no oyen la voz de Dios. Now the congregation hears the voice of God, but the pastors don't. Hoy el pueblo quiere gobernar la iglesia, quiere gobernar el altar, quiere gobernar a los pastores. Alabado sea el nombre del Señor. In today's day, the congregation wants to govern the pastors, wants to govern the church. Pero ¿qué pasó aquí? But what happens here? Que cambió la historia. That changed history. Dice la palabra del The word Señor of God says que después que el profeta Samuel le aclaró al pueblo la consecuencia de tener un rey, that after the prophet Samuel clarified to the people what the consequences would be if they had a king, ellos insistieron they insisted. y Dios le dijo: está bien, And God said, all right, déjalo. let them. No es a ti que te están rechazando, They're not rejecting you. es a mí. They're rejecting me. Yo me voy a buscar un rey I'm going to find them y a te king. voy a enseñar quién va a ser el rey. And I'm going to show you who their king will be. Ahora vamos al otro lado de la moneda. Now let's go on the other side of the coin. Hay un joven, There's a young person. su padre se llamaba Cis. His father's name was Cis. Este joven, Jesse. no, Cis, C-I-S, please.
Amén. Cis? Thank you. Yes. Había un joven, There su was a young papá se person. llamaba Cis, His father's name was Cis. y este joven This person, se llamaba Saúl. his name was Saul. Este joven tenía dinero, tenía siervos. This young person had servants, had money. Y aquí And here comienza el cuerpo de este is mensaje. where the body of the message starts. Escucha bien. Listen carefully. Este joven This young person coge a su siervo, takes his servant, su criado, his servant, y le dice, se perdieron las mulas de mi padre. and said, my father's mules went missing. Se perdieron las asnas de mi padre, que My es mula. father's asses, which is another word for mules, went missing. Vamos a buscarla. Let's go find them. Se fueron a buscarla. They went to go find them. Fueron arriba y abajo buscándola y no la They encontraron. went up and down to find them, but they couldn't find them. Cuando él se da cuenta que no la encuentra, When he realizes that they cannot be found, le dice a su criado, he tells his servant, no las encontramos. we can't find them. Vámonos a devolver. Let's go back. Vamos para la casa. Let's go back home. Mi papá seguro ni se va a dar cuenta. My father's probably not even going to realize. Pero el criado le dice, But the servant says, mira, look, hay un hombre en el pueblo there's a man in the people que se llama Samuel, whose name Samuel, que es un vidente de Dios, who is a seer of the Lord. que es un profeta de Dios. That is a prophet of God. Vamos a consultarlo para que te diga dónde están las mulas. Let's consult him so he can tell you where the mules are. Seguimos, Shall we continue? seguimos. Shall we continue? Alabado sea el nombre del Señor. Inmediatamente le dice Saúl, And immediately Saul says, ¿y qué le vamos a llevar? what are we going to take? Él le dice, tengo una plata aquí en el bolsillo, vamos a llevarle esto. He says, I have a little bit of money here in my pocket. Let's take that to him. Y dice la palabra del Señor The word of God says que Saúl se aparece con el criado donde el profeta. that Saul and his servants show up to the prophet. Pero cuando se aparece donde el profeta, But when they show up to the prophet, inmediatamente el profeta lo reconoce y sabe que ese era el hombre que Dios iba a ungir para ser el rey de Israel. the prophet immediately recognized that that man was the one that God had appointed to be the king over Israel. Y dice la palabra del Señor And the word of God says que cuando Samuel lo ve, that when Samuel sees him, el Señor le recuerda, the Lord reminds him, ese era el ungido, that's the anointed a one. ese que él tenía que ungir. That's the one you need to anoint. Alabado sea el Señor. Glory to God. Dice la palabra del Señor The word of God says que Saúl era alto. that Saul was tall. Dice que era más alto que todos los hombres del pueblo. It says he was taller than all the men of the people. Y dice que era de buen parecer. he Era was very bonito, good good looking, looking, very handsome. handsome. Alto, de hombros Tall, grandes. broad shoulders, Guerrero, A excelente warrior. para ser un rey. perfect to be a king. Porque todo lo que Dios escoge es bueno. Because everything God chooses is good. Todo lo que Dios escoge es bueno. Everything God chooses is good. ¿Y por qué escogió Dios a Saúl? Why did God choose Saul? Porque Dios te da una oportunidad. Because God gives you an opportunity. Porque tú tienes libre That's right. albedrío. Because you have free will. Para que después no digas, Dios no pensó en mí, no me dio este ministerio o el otro. So that after you don't say, God didn't think about me and he didn't give me this ministry and that Él one. no hace acepción de He does personas. not make exceptions of people. Pero hay un problema. But there's a problem. El problema que le pasa a muchos hoy en día. The problem that happens to many Tanto jóvenes today. como As mujeres the como young people, hombres. as the older women and men. Y es que Saúl era muy cobarde, era muy miedoso. And is that Saul was a coward. Dice que cuando el profeta le dijo, te voy a ungir como rey, The word of God says that when the prophet Samuel says to him, I'm going to anoint you as the king, él le dijo, ¿quién soy yo? he said, who am I? Yo no soy nada. I am nothing. Yo no soy nadie. I'm no one. Yo soy de la tribu de Benjamín. I'm from the tribe of Benjamin. Yo no tengo nada de descendencia para ser rey. I have no sort of descendants to make me a king. Él se sentía chiquito. He felt so small. Ten cuidado Be careful. que el sentirnos que no valemos nada delante de Dios le va a abrir las puertas al diablo. Because the feeling of being small before the presence of God will open up a door to the enemy. Vamos a ver qué es lo que lleva a este hombre de una unción a perderlo todo. Let's see what takes this man from an anointing to losing it all. Tú no pierdes un ministerio del día a la noche, eso es That's mentira. right. You don't lose your ministry from day to night. That's Porque a Dios lie. no es un asesino. Because God is not a killer. Dios no es un mentiroso. He's not a liar. Tú pierdes los ministerios porque hay un proceso que empieza a pasar en el corazón. You lose your ministry because there's a process that is born in your heart. Y tú tienes que entender hoy que Dios no trata con los soberbios. And you need to understand today that God does not deal with the proud. Él lo hace por un tiempo. He'll El deal with it Espíritu for de a Dios bit. te habla. The Holy Spirit Y will cuando speak ve to que you. tú insistes en la capacidad de tu mente, Él se aparta de
de ti. And when he sees that you insist in the capacity of your mind, he will depart from you. Y yo quiero contarles a ustedes la historia de Saúl porque muchas veces la cuentan equivocadamente. And I want to tell you guys a story of Saul because many times people tell it, but they tell it the wrong way. Saúl no comenzó siendo un rebelde. Saul did not start being a Él rebellious comenzó person. humilde. He began humbly. Él comenzó humilde. Aún pensó, ¿qué le voy a llevar al profeta de regalo? He began so humble that he even thought, what am I going to gift the prophet? Entonces, ¿qué pasó en el proceso que lo tumbó de la gloria? So what is it that happened in that Y process that knocked him down from Rabbi, glory? tal vez para usted este mensaje no significa mucho, pero hay ahí en las redes sociales alguien que tiene que oírlo, alguien que se ha apartado de Dios, alguien que en este día Dios le va a recordar qué fue lo que te llamó a perder la gloria de Dios. Maybe in this afternoon you don't relate to this message, but I know that there's someone that's going to be watching me that maybe you've been departed from the presence of God, but God is going to remind you today, what was it that made you go from anointed to being separated? Él le dice al profeta, He tells the prophet, yo soy, dice la palabra del Señor en el versículo 1, Saúl le dice, no soy yo hijo de Benjamín, de la más pequeña de las tribus de Israel, y mi familia no es la más pequeña de todas las familias de la tribu de Benjamín. ¿Por qué pues me has dicho cosas semejantes que yo voy a ser un rey? in verse 21, Saul is petitioning the prophet and saying, do you not see that I'm from the tribe of Benjamin? I have nothing to give you. I have nothing that qualifies me to be a king. What qualifies me for you to call me? Pero dice que el profeta, But it says that the prophet, ¿ves? see, Los pastores, the pastor, los siervos de the Dios, servants of God, solamente siguen instrucciones. only follow directions. Saúl lo cuestionó, Saul questioned, pero el profeta sabía que Dios le había hablado but the prophet knew that God had spoken to him y le dijo, and said, voy a buscar comida, I'm going to find food. te voy a dar comida, vamos a celebrar. Let's celebrate. Let me get you some food. Dice la palabra del Señor. The word of God says, Ahora movemos al capítulo 10, now we go to 1 Samuel chapter 10. capítulo 10 del primer libro de Samuel, Chapter 10 from the first book of Samuel, versículo 1, verse 1. y dice que el profeta toma una redoma de aceite It says that Samuel took a vial of oil y ungió a Saúl como rey de Israel. and anointed Saul as the king of Israel. Lo ungió. He anointed him. Alabado sea el nombre del Señor. Glory be to the name of the Lord. Seguimos. Shall we continue? Alabado Dios. No se lo había revelado carne ni sangre. Flesh and blood had not revealed this to him. El Señor le dijo que él iba a hacer The Lord said that he would be. y él siguió las instrucciones. And all he did was follow the instructions. Alabado Dios. Ahora, Now, dice la palabra del Señor. the word of God says, Escucha bien. listen, Que comienza a mostrarse Saúl la debilidad que llevaba dentro. that throughout the time Saul begins to demonstrate the weaknesses that he carried inside. Dice la palabra del Señor. The word of God says, Ahora vamos a ver la primer falla de Saúl. let's look at the first fault Saul committed. Primero, no se sentía capaz. Number one, he didn't feel capable. Dios lo unge. God anointed him. Y ahora And now se empieza a manifestar, hermano José, el miedo que sentía Saúl por dentro. And now after the anointing, the fear that Saul carried inside began to manifest itself. Escúchame bien. Listen to me. El ser cobarde no es ser humilde. Being a coward is not being humble. I'm going to say it again. Lo voy a repetir. El ser cobarde Being a coward no es ser humilde. No, que yo soy humilde. No, usted no es humilde, usted es un cobarde. Being a coward does not equal being humble. You can say, oh, you know, but I'm afraid, but that does not mean that you're a humble person. Este hombre se le echa aceite por el profeta Samuel, que era el profeta que estaba en ese tiempo operando en el pueblo. Todos sabían quién era Samuel. This man had oil poured on his head by the prophet Samuel. And the thing is that everybody knew who Samuel was because he was the prophet that was operating in the midst of the people during that time. Esto lleva al primer error de Saúl. This takes us to Saul's first error. El profeta le dice, The prophet tells him, mira, look, vete a un lugar alto, go to a high place que allí el Espíritu de Jehová va a descender sobre ti. because there the Spirit of God will descend over Eso lo you. pueden leer en el capítulo 10, versículo 6. You guys can read that in chapter 10, verse 6. Y te va a dar poder. And it's going to give you power. Y profetizarás con los hombres, con los profetas. And the word of God says
And the Spirit of the Lord will come upon thee, and thou shalt prophesy with them, and shalt turn into another man. Y cuando tú empieces a profetizar, Saúl, tú vas a saber que Jehová está contigo. And as he begins to prophesy, the word of God says that while he began to prophesy, he would know that the Spirit of God was with him. Y se fue, And he went al lugar alto. He went to that high place. Se fue con los profetas. He went with the Y prophets. dice la Biblia que cuando bajaban, Saúl profetizaba porque estaba lleno de la presencia de Dios. And the word of God says that as they came down, Saul began to prophesy because he was filled with the presence of God. Porque es muy fácil coger a Saúl y despellejarlo y pensar que Saúl era un rebelde desde el principio. Escucha bien. Because it's very easy to take Saul and skin him alive, because people say that he was a rebellious person from the beginning, but you need to listen very carefully. ¿Qué llevó a este rey a la destrucción? What took this king to destruction? Cuando él baja profetizando, When he goes down to prophesy, el pueblo se alegra. the people rejoice. Todos estaban contentos. Everyone was happy. Pero pasa algo. But something happens. Dice que Saúl, It says that Saul, cuando se acercaron todo Israel, vamos al versículo 20 al 26 del capítulo 10. and if you have it in English, we're going to be reading from verse 20 to 26. Y haciendo Samuel que se acercasen todas las tribus de Israel. Oye esto. Listen El to profeta this. cogió y llamó a las 12 tribus de Israel. The prophet took and he called all the 12 tribes of Israel. Llamó al pueblo, así como hacemos hoy cuando ungimos a alguien para el trabajo del Señor. He called everybody together the same way that we do when we call the church together when we're going to anoint somebody for the work of the Lord. Y lo llamó. And he called them. Y dice que llamó a todas las tribus. It says that he called all the tribes. Y de todo fue llamado Saúl, hijo de Cis. And they called Saul forward, que pasara. The son of Kish. Pero le buscaron, And when they sought him, pero no lo hallaron. he could not be found. Oye esto, Listen, no lo hallaron. they could not find Y him. él había profetizado, He had already prophesied. había hablado con los profetas, He had spoken with the había sido prophets. ungido, He had been el anointed. pueblo lo reconoció. The people recognized Ahora al him. presentarlo a las tribus de Israel, dice la Biblia que Saúl no lo encontraban por ningún parte. Now, as they were going to take him out through the people, the word of God says that he could not be found. Y vamos al 22. Let's go to 22. Preguntaron, pues, otra vez a Jehová, si aún no había venido aquí aquel varón. Y respondió Jehová, he aquí que él se ha escondido entre las maletas, las bolsas, los It says equipajes. that he hid himself among the stuff. Se escondió, He hid. le dio miedo, He was afraid. le dio miedo. He was afraid. ¿Cuánto tú estás paralizado por miedo donde Dios ya te llamó? Yes. How many are you paralyzed te with fear when ungió. God called you? He anointed you. Dios dijo que tú ibas a ser separado y separada para el trabajo de Él. He said you would be separated for his work. Pero tú no lo haces, no porque es porque estás paralizado y paralizada en miedo. And you don't do the work of God not because of this or that, but because you're paralyzed in fear. Porque como yo decía el viernes a los jóvenes, Because like I said on Friday to the youth, te miras en el espejo y oyes esa voz que te dice, tú no eres capaz. you look at yourself in the mirror and you hear that voice that says that you're not capable. Esa voz que Saúl dijo, pero yo tan pequeño, yo voy a hacer eso. That same voice that came through Saul that said, I'm so small, I have nothing to give, I'm going to do that. A esa voz le echaron aceite. That voice was poured oil. Oil A was esa poured voz over la that voice. llamaron. That voice was called. A esa voz le dieron una profecía. That voice was prophesied over. Pero esa voz volvió otra vez a la mente de Saúl. Hallelujah, but that voice came back to Saul's mind. Y el viernes tú tal vez dejaste esa voz aquí. And maybe Friday you left that voice here. Y dijiste, ya no voy a pensar más, ya no voy, yo reprendo, yo echo fuera esa voz And you said- que me dice que yo no soy capaz. And at the altar you said, I rebuke it, I cast it out, I reject that voice that says I'm not good enough anymore. Pero acuérdate que el diablo te conoce. But remember that the enemy knows you. Él te va a perseguir, esa voz va a seguir ahí, diciéndote, tú no sirves para ese trabajo. That voice is going to persecute you and say, you know what, you're not good enough for that job, Para ese ministerio. for that ministry. Y Saúl se escondió. And Saul hid. Y aquí la Biblia dice, The Bible y says, Samuel dijo a todo el pueblo, Samuel said to all the people, ¿a ustedes han visto aquel elegido? have you seen the chosen one? Aquel que tiene hombros por encima del pueblo. The one that has shoulders over the people. Aleluya. Entonces el pueblo clamó con alegría diciendo, viva el rey. Y Samuel recitó luego al pueblo las leyes del reino y las escribió en un libro y guardó delante de Jehová. Y envió Samuel a todo el pueblo
cada uno para su casa. And Samuel said to all the people, see ye him who the Lord hath chosen, that there is none like him among all the people. And all the people shouted and said, God save the king. Then Samuel told the people the manner of the kingdom, and wrote in a book and laid it up before the Lord. And Samuel sent all the people away, every man to his house. Samuel le dijo, Samuel said, ¿dónde está aquel que yo ungí que tiene hombros altos por encima del pueblo? where's the one that I anointed that has shoulders Samuel over all se the parece a people? los pastores hoy en día, Samuel is similar to the pastors in today's day. que le decimos al pueblo, yo le digo a los jóvenes, tú eres valiente, tú eres linda, tú eres bella, te ves bonita. Thank you, pastor. That you tell the people of the No church, lo creen. you're beautiful, you look good today, and they don't believe it. Le digo a los jóvenes, Dios te ha llamado, tú tienes vocación pastoral. Ah, bueno, ahí Dios conmigo. ¿Qué I Dios tell the contigo? people, God, the young men, God called you. You have the vocation of a pastor. And they're like, oh yeah, you know, first the Mujeres Lord. que han sufrido en sus matrimonios. Women that have suffered in their marriages. Y el diablo ha logrado poner en tu mente que tú no vas a salir, que tú no vas a hacer nada más. Y tú quieres servirle a Dios de tu silla. Déjame decirte, eso es un pecado porque hoy estamos bajo la gracia y el Espíritu Santo está llamando a la gente a trabajar para Dios. No es de Dios sentarse en una silla y no trabajar para Dios. Women that have suffered in their marriages, and you think, oh, I want to serve God, but I'm going to serve God from my chair. That is not biblical, because now we are under the grace and we have the ability to work for God. So working for the Lord from your chair does not please the Lord. It is not biblical. Y eso lo quiso hacer Saúl. And that's what Saul wanted Ese to fue do. su primer error. That was his first Y mistake. de ese error lo sacó el profeta And the prophet took him out of that delante mistake del pueblo. before all the people. No quiso que quedara en vergüenza. He didn't want him to be left in shame. Siempre hay un pastor que trata de justificar las That's right. basuras que la gente hacen. There's always a pastor that wants to try and justify Qué all the triste trash tener that the que people does. justificar aquello que un día Dios llamó y ungió para un Yes. trabajo y dejan las cosas. Qué triste es tener cuando viene un hermanito débil y te dice, pastora, pero ¿y qué pasó con fulano? How sad is it to have to justify someone that was once anointed by God, and a brother or a sister from the church comes up to me and they say, oh, you know, pastor, what happened with that brother? What Y tú happened le with that quieres decir, sister? oh, ese cayó en pecado. And hizo you want to esto, hizo flat out aquello. tell them, oh, that person, they did A, B, C, D, E, Pero F, G. como tú sabes que hay debilidad en esa persona, But because you know there's weakness in that como tú person, sabes que ese hermanito o esa hermanita va a sufrir en la fe, tú tratas de buscar la manera de cubrir esa falta. but because you know that that brother, that sister is weak in their faith, you find a way to try and cover up the fault that committed the other brother or the other sister to not affect them. Seguimos. Shall we continue? Están aprendiendo. Are you learning? Aleluya. Cuando yo termine este mensaje, yo quiero ver cuántos se van a identificar con Saúl. When I finish Porque this aquí message, hay muchos Saúles que se creen que son David. Y tú no eres un David, déjame decirte. I want to see how many people identify as a Saul. And many times you think that you're David, but let me tell you, you're not. Porque no queremos identificarnos con Saúl, porque tenemos el tabú. Pero Saúl no comenzó como terminó. Él no comenzó así. Algo lo dañó en el camino. And many people don't want to identify themselves with Saul because it's a big taboo. But the thing is that he did not start as Hallelujah. he ended. Something happened along the Porque way. Dios nos llama basura. Because God calls it trash. No, God does not call God garbage. does not call, amen. Dios llamó a alguien que tenía la capacidad de ser el trabajo. God did not call a piece of trash. God called someone that had the ability to perform that work. Si Dios te llamó es porque Él sabía que tú lo puedes hacer. If God called you, it's because he knows Él no that le you can importa do que it. en tu mente todavía tú tengas cucaracha del mundo o de las iglesias donde tú estabas. Dios te llama porque Él sabe que tú puedes hacer el trabajo. He does not call you because you still have worms in your mind from a church you came from. He calls you because he knows that you can do the job. Y Samuel lo sabía. And Samuel knew it. Samuel sabía que el porte de aquel hombre era el guerrero que el pueblo necesitaba porque Dios se lo dijo. Samuel knew that that man was the warrior that that people needed because God had told him. Pero el corazón de Saúl But the heart of Saul tenía un tormento dentro. was tormented. Era atormentado por el miedo, por la falta de confianza. It was tormented by fear and lack of faith. Bueno, ahora no voy, pero mañana voy a orar, pastora. You know, I'm gonna Mana, pray, ayúdanos pastor. con esto en la iglesia. No, bueno, yo Say, ahí oh, no, sister, no help us tengo, here. Oh, you no know, tengo la I'm capacidad. not good enough. Seguimos. Shall we continue? Ahora hay una cosa tremenda. There's a big thing here. Sí,
yo se lo digo, yo tengo como 3 horas de dormir nada más. I'm running on like 3 hours of sleep. Pero yo me siento como que dormí 3 noches seguidas. But I feel like I slept 3 nights Porque consecutively. yo estaba en la presencia del Señor y Dios me ministraba esta palabra, Dios me la daba, alabado sea el nombre del Señor. Because I was in the presence of the Lord, and while I was in His presence, the Lord was ministering to me this word. Y esto daba en la mente mía. And this just flew in my mind. ¿Cómo puede ser How can it be que el libro de Samuel todavía book of identifique Samuel cristianos en el 2026? can still have Christians identify with it? Tú que te has apartado del Señor, escucha que You este mensaje that es para has ti. departed from God, listen, because this word is for you. Aquí hay un secreto que yo me encontré. There's a secret I found here. Nunca lo había leído, I had never read it, pero lo leí but I read it en la madrugada. in the early morning. Dice It says que la gente, that the people, había un grupito there was a little group que se burlaba de Saúl that was laughing at Saul, y él lo vio and he saw it. y dice que él disimuló. And it says that He may believe he didn't acted hear like them. he didn't see it. Dice un versículo, mira, hay una linecita nada más en el capítulo 10. It's a tiny little line that says Dice que el pueblo that the people le decía, viva el rey. was saying, God save the king. Pero dice, había un grupito But the word of God says that there was a little group que decían, este va a ser nuestro rey. that was saying, this is going to be the Porque king. siempre hay un grupito que va a dudar de tu llamado. It's in verse 27 because there's always going to be a little group that's going to doubt of your calling. Siempre va a haber un grupito de criticones, chismosos y bochincheros problemáticos que van a decir, a esa Dios la llamó a ser pastora. There's Lo going to be a dudo. little group of gossipers, liars and gossipers and people that have a mess with everything, and they're going to say, God called her. Dice que el pueblo le traía regalos a Saúl, pero había un grupito que hablaba de él y cuestionaba que será él el rey. Pero dice algo que lo que más me llamó la atención, The word of God says that there was a group, the people would bring gifts to Samuel, but then there was a little group that would mock Saul and talk bad about him. que dice que él se hizo el disimulado. But the word of God then says that he acted like he Quiere didn't see it. decir que él trató de sobrepasar aquello. This means that he tried to overcome it. Él Hallelujah. trató, pero ya el diablo había visto que había una debilidad en él. He tried to overcome it, but what happened is that the enemy knew that there was already a weakness in him. Había miedo en él. There was fear in him. Ya él le había prestado atención al pueblo y lo que la gente decía. He already paid attention to what the people had to say. Oh, gloria a Dios, escucha bien porque esto se pone bueno. Esto lleva a Saúl al próximo nivel. Listen, because the word is starting to get good now because this takes Saul to the next level. Y es cuando la gente empieza a burlarse y no creen que tú eres capaz de hacer el trabajo. Hay 2 cosas que pueden pasar en ti. And what happens here is that there could be a group of people that come against the calling of God over your life, but with that, 2 things can happen. Una es One can be que tú tomes valor para hacer el trabajo con más deseo, that you take the courage to do that job with even more strength para placer a Dios. to please God. Pero la otra que es la peligrosa But the second thing that can happen, which es is the cuando tú dangerous quieres one, hacer el trabajo para que vean que tú sí lo puedes hacer. is when you start to do the work because you want that group of people Y to ahí see está that you el can do peligro. it. And that's Ahí dangerous. está el peligro. That's dangerous. Porque ahí es donde entra el celo, ahí es donde entra la envidia, ahí es donde entran las cosas terribles que te llevan a quitar la unción con la cual un día fuiste sellado. Because that's where jealousy comes in, where those evil things come in. Hallelujah, that one day the Lord took you out of. Shall I continue? Sigo. Vamos al segundo error que cometió Saúl. Let's go to the second mistake that Saul made. Capítulo 13. Chapter 13. Seguimos moviéndonos, empezamos en el 8, vamos por el 13. We started in 8, now we're at Capítulo 13. 13 de Primera de Samuel. Chapter 13 of the first book of Samuel Dice says que Dios le dice a Saúl, that God tells Saul, el profeta le dice, the Saúl, prophet tells him, Saul, sube al lugar alto. go to the high place. Yo voy a llegar allí y voy a sacrificar holocausto a Dios I'm going to go there and I'm going to sacrifice an offering to the Lord delante del pueblo, before all the people contigo. with you. Eso era un honor. That
That was an honor. Era un honor para un rey que el profeta de Dios sacrificara a Dios delante del pueblo. It was an honor for the king to have a prophet sacrifice something with them before the presence Es of un all the people. honor hoy It's en an honor día in today's day. llevar a tus pastores a un lugar. Debe ser un honor. Si tú no te sientes orgulloso de tus pastores, tú necesitas otra iglesia. It should be an honor to take your pastor somewhere, to go with them. If you don't feel honored of your pastors, you need to go to another church. Es un honor llevar a tus pastores a que te representen. Y dice Samuel, yo voy a sacrificar delante del pueblo contigo. It's an honor that your pastor represents you. And the word of God says that Samuel tells Saul, I'm going to go with you and I'm going to represent you. Espérame allí, Wait for me there. que al séptimo día yo voy a llegar a hacer el sacrificio a Jehová. And on the seventh day, I'm going to arrive and we're going to do the sacrifice Pero to God. con eso llegaron los filisteos. But during that time, the Philistines showed up. Aleluya. Yo me estoy gozando el mensaje entero That's right. porque, aleluya, yo lo viví, yo lo estoy gozando, gloria a Dios, I'm porque rejoicing. yo sé que Dios va a hacer algo grande, alabado Dios. Y si en una persona en este día Dios toma este mensaje y te lleva a ti de estar caído y caída, alabado, a servirle al Señor, entonces valió la pena el mensaje. I'm rejoicing in this message because I already lived it through it. And I know that God is going to speak to someone. Even if one person goes from being fallen to being lifted up by the Lord, then it was worth it. Llegaron los filisteos The Philistines showed y up rodearon a Saúl. and they surrounded Dice Saul. que llegaron 30,000 carros, It says that 30,000 chariots showed up. 6,000 jinetes de a caballo. 6,000 horse riders Y showed up. dice que habían tanta gente de los filisteos que eran como la arena del mar. And the word of God says that so many Philistines showed up, it was like the grains of sand. Y cuando Saúl lo ve, When Saul sees that, pasa el día 1 the first day goes by y Samuel no llega. and Saul doesn't show up. Pasa el día The 2 second day y Samuel comes no llega. and Saul doesn't show up. Pasa el día Samuel 4 doesn't show up. y Saúl The no fourth day llega. comes and Samuel's nowhere to Pasa be el día found. 5 The fifth day shows up y Dios no te contesta. and God is not answering you. Llega el día The 6 sixth day comes de que tú estás orando y ayunando that you've been fasting and y Dios praying no te contesta. and God doesn't answer Y you. tú empiezas a desesperarte. And you begin to get Porque desperate tú sabes que tienes que hacer, tienes que pagar biles, tienes que pagar renta, tienes que trabajar. because you know you have to pay bills, you got to work, you got to do this. Y tú no ves la respuesta de Dios. And you don't see the answer of God. Pasa un año y tú no ves la respuesta de A Dios. year goes by and you don't see that answer. Y el diablo te tiene rodeado. And the enemy has you surrounded. Y ahí es donde empieza tu mente otra vez. And that's where your mind begins to go again. Porque Él te conoce. Because he knows you. Él sabe que cuando pasa un tiempito tú vas a ponerte a dar vueltas. He knows that if a little time goes by, your brain is going to start to go and make rounds. Él sabe que cuando tú te empiezas a sentir solo o sola, vas a coger el teléfono y a llamar a gente para que te acompañen. The enemy knows that when you've been alone for too long, you're going to pick up that phone and start calling people to come and give you company. Él sabe He knows que cuando Él te aprieta un poquito financieramente, that when he squeezes you a little bit financially, tú vas a correr. you'll run. Él sabe He knows, que esa unción que un día recibiste hallelujah, that anointing you one day received está enmascarando, es masking aquello que está dentro de tu corazón, que has querido ahogar tantas veces y no has podido. is masking that thing that's in your soul that has tried to choke you so much, but it hasn't been able to. Por eso yo le digo a cada uno de ustedes, si yo predico la libertad a través de la confesión, That's la why- libertad a través de confesar las cosas, la libertad a través de decir la verdad, de no ser mentiroso, de no guardar cosas ocultas. That's why I preach to you guys the power that is in confessing and opening your mouth and not hiding things and not keeping things in the darkness. Y dice la palabra del Señor The word of God says que los filisteos rodearon al rey that the Philistines surrounded the king y le entró miedo. and he became Y afraid. llegó el día 7 The seventh day y el comes. profeta no llegaba. And Samuel didn't show Y up. él cogió And he went y cogió los bueyes and he took y él hizo la ofrenda delante de Jehová. the ox and he made that sacrifice before the Lord. ¿Cuántas veces tú te has adelantado a Dios? How many times have you rushed yourself before the plans of God? Tú quieres ser Dios. You want to be God. Tú crees que haciendo y siendo proactivo en las cosas de Dios, aleluya, cuando Dios te dijo espera en mí, tú no esperas, porque si no es ahora, no es ahora, tiene que ser ahora. You think that being proactive in God is the answer, but the Lord says, wait on me, but no, I can't wait. I Me gotta do rodearon something. mi enemigo, My enemy surrounded pues me. yo tengo que actuar. Well, now I have to act. No, pero ora, espera, no, pero no puedo orar y No, esperar. but
God says wait and pray. You say, oh, but I can't wait. Yo I tengo can't que pray. actuar ahora. I got to act right now. Y te sale del propósito de Dios. And you get out of the purposes of Dios God. tenía un plan perfecto para Saúl, God had a perfect plan for Saul. pero él tomó el lugar del profeta. But he took the place of the prophet. Iglesia, escúchame bien. Hallelujah. Listen to me. Aunque estamos en el 2026 Even though we're in y 2026 no estamos en los tiempos de Samuel, and we're not in Samuel's time, tenemos todavía pastores. we still have pastors. Tenemos gente que Dios ha puesto para liderar la iglesia. We have people that God has given us to lead the church. Tú tienes que saber que Dios no se va por encima de su palabra. You need to know that God does not override his word. Él ha dejado pastores He para has left gobernar la pastors iglesia. to govern the church. Dios no te va a decir algo contrario a tus pastores God is not going to tell you something contrary to what your pastor says si son gente de Dios. if they're people of God. Pero si tú dudas si son gente de Dios, But if you doubt that they're people es of God, mejor que te busque otro lugar, que no que te quedes y le faltes a tus pastores porque a Dios le desagrada. it's better then in that case that you go and find another pastor than you commit a fault against your pastor, because then that is not going to please God. Cuidado con la gente de Dios. Be careful with the people of God. Cuidado con los siervos y siervas que Dios tiene todavía en los altares. Be careful with the servants that God still has on the altar. Es verdad que hay muchos falsos. It's true that there's a lot Es of fake verdad que hay people. muchos mentirosos. It's true that there's a lot Pero of liars. todavía hay hombres y mujeres que están pagando un precio por estar en un altar. But there are still men and women that are paying a price to be on the altar. Y delante de los ojos de Dios eso vale mucho. And before the eyes of God, that weighs a lot. Seguimos. Shall we continue? Y él tomó el lugar de Saúl, And he took de Samuel's Samuel. place. Y tomó el lugar de Samuel y hizo el sacrificio. He took Samuel's place and he performed the Pero cuando él sacrifice. termina de hacer el sacrificio y mira a lo lejos, ve que se acerca el profeta. When he's done performing that sacrifice, he looks up and he sees that from a distance Samuel is coming. Y cuando él ve el profeta, When he sees the prophet, hay poder en Jesús. there's power in Jesus. Cuando él ve el profeta, When he sees the prophet, inmediatamente empieza a calcular una excusa. he immediately begins to calculate an excuse. Escucha bien. Listen, ¿Cuál es tu excusa? what's your excuse? Oh, yo tengo una excusa. Oh, I have an excuse. Es que pastora, tú sabes, Dios me habló en la madrugada. You know, Pastor, the Lord spoke to me in the early morning. Otro me dice, no, es que tú sabes que fui a una campaña y me dieron una palabra. Others say, you know, I went to revival and God gave me a word Otros there. jóvenes me han dicho a mí, han Other venido a young mi people casa have y se said han they've come to sentado my y me han house mirado a la and cara. they've sat down and they've looked at me. Pero es que estoy enamorado. They say, you know what, I'm in love. Okay, bueno, ya yo sabía que eso no era de Dios, pero yo estoy enamorado. Yo, okay. And in my head, I'm like, and they're like, you know, I knew that wasn't from God, but you know, I was in love. And in my head, I'm like, all right, Yo me voy me a mudar. I'm going to move. Yo, okay. And I'm like, okay. Tú le preguntaste a Dios para esa casa, para ese lugar donde va a mudar. Did you ask the Lord for that house, that place you're going to move to? No, pero No. pero yo siento en mi espíritu But que I eso feel es de in my Dios. spirit that's from God. Ahí es cuando tú sabes que no es de Dios. That's when you know that it's not from God. Porque las cosas de Dios no es por sentir, es por revelación. The things of God are not to be felt, they're through Y revelation. cuando este rey ve que se acerca el profeta, And when this king sees that the prophet is coming closer, empieza a buscar excusas he begins to come up with y le dice a excuses. Samuel, And he tells Samuel, es que se me estaban yendo la gente, estaban cruzando el Jordán. is that you know they started to cross the Jordan, the people, they were leaving me. Es que mira, alabado sea el Señor. Tú no entiendes que yo tuve que hacer el sacrificio, el holocausto. He said, you don't understand, I had to do this sacrifice. Tuve que hacer el holocausto I had to do this sacrifice porque no vi que tú venías. because I looked and you weren't here. Estoy rodeado de los enemigos. I'm surrounded by my enemies. Eso creo que Dios se va a agradar con ese sacrificio. I think God is going to be okay with that sacrifice. Mira lo que dice la palabra del Señor. But let's see what the word of God says. Versículo 10. Verse 10. Y cuando él acababa de ofrecer el holocausto, he aquí Samuel que venía, y Saúl salió a recibirle para saludarle. Entonces Samuel dijo, ¿qué has hecho? And it came to pass that as soon as he had made an end of the offering, the burnt offering, behold, Samuel came. And Saul went out to meet him, that he might salute him. And Samuel said, what hast thou done? ¿Qué has hecho? What have you done? ¿Qué has hecho? What have you done? ¿Con quién consultaste? Who did you consult?
Porque no fue conmigo. Hallelujah, because it wasn't with me. ¿A quién le pediste consejo? Who did you ask advice for? ¿A quién le pediste consejo? Who did you ask advice for? ¿Con quién consultaste para tomar esa decisión? Who did you talk to make that decision? No un profeta, un pastor en una campaña. No. Yo te puse un pastor y tu pastor te dijo que eso no era de Dios y tú lo estás Hallelujah. haciendo. Rebequía, baiso. You say, oh, I consulted a prophet, I consulted a leader, but then the Lord comes and he says, no, that is not right because I put a pastor in place to advise you. Y Saúl le respondió, And Saul said, es que vi al pueblo que se desertaba because I saw that the people were scattered from me. y que tú no venías dentro del plazo que tú me habías dicho que venía y los filisteos estaban reunidos y me dije, ahora descenderán los filisteos contra mí a Gilgal y yo he implorado el favor de Jehová. Pero mira lo que le dijo. Because I saw that the people were scattered from me, and that thou camest not within the days appointed, and that the Philistines gathered themselves at Michmash. Therefore said I, the Philistines will come down upon me at Gilgal, and I have not. Listen to what it says here. Escucha bien. Listen. Le dijo esta palabra. This word says, Le dijo esta palabra, hermana Blanca. he says this word. Le dijo esta palabra, hermano. He says this word. ¿Sabe lo que él le dijo? You know what he says? Samuel, Samuel, profeta, prophet. me esforcé y ofrecí holocausto. And I have not made supplication unto the Lord. And this word of God says, I forced myself, therefore, and offered a burnt offering. Me esforcé, I forced myself. me esforcé. I forced myself. Porque siempre tenemos una excusa y pensamos que nosotros sabemos right. cuál es la voluntad de Dios. We always have an excuse and we always think that we know what God's will Me is. esforcé y diezmé. I forced myself and I Me tithed. esforcé y fui al shelter a darle comida a la gente. I forced myself and I fed the Me homeless. esforcé y vine a la iglesia. I forced myself and I A went to Dios no le church. importan los sacrificios, a Dios le importa la obediencia. Si tú no le eres obediente a Dios, Dios te va a cortar y un día te presentará delante de Él y Él te va a decir, de nada sirvió tus oraciones, de nada sirvió los ayunos, de nada sirvieron tu diezmo, porque fuiste rebelde delante de mí. Hallelujah. You're going to say, oh, I forced myself to do this and that. But the word of God says that God doesn't care about sacrifices. He cares about obedience. And you're going to keep making that excuse. But one day you're going to present yourself before the presence of God. And he's going to say, I didn't want your sacrifices. I wanted your obedience. He's going to cut you off. Y el profeta le dijo, And the prophet said, ay, Saúl, oh, Saul, has hecho locamente. thou hast done foolishly. Lo que tú has hecho es una locura. What you have done is crazy. Saúl, lo que tú has hecho, tú has tomado el lugar del profeta. Yo soy el único que puede llevar sacrificio delante de Jehová. He said, I'm the prophet. I'm the only one that can make sacrifices to God. Oh my goodness. Yo no sé Hallelujah. ustedes. I don't Yo know no about sé you. ustedes. I don't know about you. No puede un anciano ir por encima de un pastor. No puede un diácono ir por encima de un anciano. No puede un líder de grupo ir por encima de un diácono. Hay en el Señor un orden. An elder cannot go over the pastor. A deacon cannot go over an elder. A leadership of a group cannot go over a deacon because in God there is an order. Yo lloraba esta madrugada y le decía, Señor, esta palabra es tan reveladora para mí. This morning I was crying before the presence of God and I was like, God, this word is so packed with revelation. Hay poder en Jesús. Mi madre tiene 75 años My mother is 75 years old. y molesta muchas veces. And many times she bothers. Muchas veces ella molesta con las cosas que me dice. Many times I feel bothered with the things she says. Pero yo aprendí a But I arreglar mi learned oído to fix my ear y escucharla. and hear her. Porque me he dado cuenta que al final de los tiempos ella siempre ha tenido razón. Because I realized that at the end of the day, she was always right. Yo aprendí a escucharla. I learned to listen. Y cuando Dios me dice algo que no va con ella, And when God tells me something that does not, yo I'm le not digo, agreeing with tengo her, una opinión diferente. I say, you know what, I have a different opinion. Y ella siempre me ha dicho, She's always said to me, voy a orar. I'll pray. Y después me llama y me dice, And then she calls me and says, estoy contigo. I'm with you. Tú tenías razón. You were right. O si no, yo le digo, tú tenías razón. Or if not, I'll call her and I'll say, you Pero were Dios me right. enseñó a no ir contra ella. But God showed me not to go against Porque her. en el 2017 Dios me habló a través de mi madre.
Because in 2017, the Lord spoke to me through my mother. Un día en una oración, en una vigilia. One day in a prayer, in a watch night. Y ella me levantó la mano y me dijo, yo no sé, pero Dios me está diciendo que tú vas a ser la pastora de la iglesia. She lifted up my hands and she said, God told me that you're going to be the pastor of the church. Y en mi mente yo dije, mi mamá se volvió loca. And in my head I said, my mother, she's Literalmente crazy. así mismo. I literally said it like that. Y yo no oré. And I did not Y pray. ella levantó mi mano y oró y yo solo She decía en mi lifted up my mente, hands and she prayed, and I only said in my head, qué vergüenza con la gente. my gosh, this is so Qué embarrassing. vergüenza con el pastor Eli. This is so embarrassing with Pastor Pero Eli. ella estaba bajo una unción But she was under the y anointing. yo cerré mi corazón. And I closed up my heart. Yo no lo creí. I didn't believe it. Yo no lo creí. I didn't believe it. Pasó el 2018 y en el 2019 me di cuenta que mi madre tenía razón, que era Dios hablándome y preparándome. 2018 went by, and then 2019 came, and I realized that it was God preparing me and God that had spoken to me through her. Aleluya. Cuidado, Be careful. cuidado. Be careful. Busca la voz de Dios. Seek out the voice of God. Él habla, él no está He ciego, él no speaks. está mudo, él He's no está not sordo. blind. He's not deaf. Dios He's not oye. mute. He hears. ¿Por qué desmayas, joven? Why do you faint? Le está pidiendo al Señor que yo quiero una esposa, pero no, como no llega, ya me desesperé. Como no esto. Ahora me imagino que con la noticia de la hermana, ay, que yo pensaba, eso es mentira del diablo, y es para desanimarte. Dios tiene cosas más grandes. Yo siempre se le he dicho a ella, si no es este, es aquel. Lo que Dios tiene es bueno. Alabado sea el nombre del Señor. And the young people, they say, oh, I'm trying to get married, but you know, because my wife or my husband isn't coming, then I'm going to get desperate. Hallelujah. But I've always told my daughter, I've always told the youth, if it's not that person, it's going to be the other person, because God always has something greater. Dios te quita a alguien que era bueno y te trae otro mejor. God will take someone from you that was good and bring you Y someone tal that's vez better. nunca lo hubiera visto si hubiera sido desobediente. And maybe you would have never seen him or her coming if you would have been disobedient. No quiere decir que esta persona era mala. That does not mean that that person was bad. Solo quiere decir que hay alguien mejor. That just means that there's someone better. Y a su nombre. And to his name. Y a su nombre. To his name. Y a su nombre. Glory, Así mismo es hallelujah. en el reino de Dios. That's exactly how it is in the kingdom of God. Dios está llamando al pueblo, hermano, se está acabando el mundo. Las guerras vienen. Wars Cristo are coming. viene. Christ is coming. Cristo viene. Christ is coming. Se están cayendo los imperios. Empires are falling down. Aquellos que dijeron que nadie los tumbaba, aunque han pasado 40 años, Anatolic ha caído porque Dios mira. Those people that said that they would never be fallen, that they would never go down after 40 years, that great, hallelujah, general, hallelujah, has fallen down. I don't know his name. Anatoly. Amen, praise God. He's done, he's gone. Ali Anatoly, 40 años mató cristianos, He ha acabado, persecuted Christians for ha 40 hecho destruido years. iglesia. He's destroyed churches. Ahora mismo en Irán es la iglesia que más ha crecido bajo tierra. Dicen que la gloria de Dios cae en una manera soberana. Y Rebeca en The news are saying that in Iran, the underground church is on fire, that the presence of God is there. hay un mover del Espíritu en Irán y el pueblo ha clamado y Dios lo ha escuchado. There's a movement of the Spirit of God in Iran because the people have cried out and God has heard them. Y se está levantando una voz en Cuba. Se están levantando la gente a clamar. Dios está haciendo porque se tienen que caer los imperios porque Cristo viene. There's a voice in Cuba crying out because the empires must fall and Christ is coming. Nadie puede aguantar la iglesia. No one can detain Nadie the church. puede detener la iglesia. No one can detain the church. Nadie, tú estás en el lugar correcto. You're in the right Tú place. estás en la casa de Dios. You're in the house of Tú God. estás bajo la unción. You're under the Pero hay un anointing. adversario que te quiere Aleluya. sacar del propósito. But there's an adversary that wants to take you out of the purpose. No quiere que te sometas. He doesn't want you to No submit. quiere que sirvas. He doesn't want you to Oh, serve. hermano, se acerca el final de los tiempos. The end of times is coming. Joven, es tiempo de dejar esa mentalidad de pobreza, esa mentalidad que tú no puedes, que tú no sabes, que tú no hablas, que tú no puedes. Leve que It's time andarabaizo. to leave that poor mentality that you can't, that you can't. Si Moisés lo pudo hacer y sin micrófono guió multitudes a la casa, aleluya, hasta Jericó, como tú no lo vas a hacer hoy en día. If Moses could do it without anything, without a microphone, and he led generations and multitudes to Jericho, what more can God can do with you? Seguimos, Shall we continue? seguimos. Shall we continue? Alabado sea el nombre del Señor. Dice la palabra del Señor The word of God says que allí, gloria a Dios, that there Saúl cometió
un grave error. Saul made a big mistake. Tomó el lugar del sacerdote. He took the place of the prophet. Se le olvidó una prédica que yo di aquí hace unos tiempos atrás. He forgot a preaching that I brought some time ago. Yo prediqué sobre los fuegos falsos I preached about the de false los hijos de fires Aarón. of the children of Aaron. A él se le olvidó. He forgot. A él se le olvidó He forgot que Dios le quitó la vida a los hijos de Aarón porque hicieron fuego falso. that God killed Aaron's children because they brought false fire or strange fire. En Dios hay orden. In God there's order. Hay un orden, la iglesia es el cuerpo de Cristo y la iglesia tiene una cabeza y se llama Cristo y la iglesia es un cuerpo dirigido por Jesucristo. Alabado Dios. There's an order in Christ. That's why the word of God says that Christ is the head of the church and we are the body. And there is an order and we are led by the head, which is Jesus Christ. Llega el tercer error de David, de Saúl. Then Saul's third mistake comes. Llega el tercer error de Saúl. Saul's third mistake. Dice la palabra The word of God says, que glory to God, aleluya. Samuel vuelve a hablar con Saúl. Samuel talks to Saul again. He talks to him again y él le dice, he tells Saúl, him, I need to talk to you. Saul, tengo que hablar contigo. ¿Tú sabes por qué Dios te permitió ir al reinado? You know why God allowed you to be a king? Porque tu propósito es mucho más que ser el rey de Israel. Because your purpose is so much more than just being the king. El propósito tuyo es que Dios te ha llamado como un tiempo para que tú destruyas al pueblo de Amalek. Your purpose is more than that. God called you to destroy the Amalekites. ¿Quién era Amalek? Who was Amalek? Amalek era un pueblo nómada que no tenía territorio, que vivía en el desierto. The Amalekites were nomads. They had no firm place of being. They would travel throughout the desert. Y ellos hicieron algo 300 años atrás. And they did something 300 years ago. Es que cuando el pueblo salió de Egipto, iba por el desierto, Amalek se le apareció y mató a los hebreos, que eran los más humildes, los más pobres, los que iban cansados, los que iban atrás con niños y mujeres, la atacaron y lo mataron. What happened is that while the people of Israel were in the desert, the Amalekites came and they destroyed and they killed the ones that were behind, the weaker ones, the people that were walking in the desert, and the humbles. ¿Cuántos años habían pasado? How many years have Giselle. gone by? 300. 300. 300 years since they 300 did that. años. Pero a Dios no se Desde le ese olvida. tiempo. But God will not A forget. Dios no se le olvida lo que se le hace a los hijos de Él. God does not forget what is done to his A Dios children. no se le olvida. God does not forget. Él tiene un tiempo para todo. He has a time for everything. Acuérdate que yo les he enseñado. Remember, I taught you guys. Lo que pasa es que la misericordia de Dios viene primero que el juicio. What happens is that the mercy of God comes before O sea, his porque tú judgment. ves a alguien brincando bien, no te creas. El juicio de Dios llega, hermanos, llega. Just because you see someone jumping up and down, don't forget that the judgment of God does come. Hay poder en Jesús. There is power in Jesus. Y el profeta le dice, Dios te ungió para que tú mates a esta gente. And the prophet tells him, God anointed you so that you could kill the Y Amalekites. esto me lleva al capítulo 15 ahora. And this now takes me to chapter 15. Y le dijo, Dios te ha ungido, tienes que coger a esta gente y matarla. So God has anointed you. Now you got to take these people and you got to kill them. Mata al rey, Kill the king. mata a todos. Kill everyone. No deja a nadie con vida. Don't leave everyone Pero anyone queremos alive. ser más misericordiosos que Dios. But we want to be more merciful than Dios God. te dice, elimina toda la gente que tú estás en tus That's redes, right. en tus redes, que yo no quiero que tú tengas complot con ellos. You need to eliminate everybody around you. I don't want you to mingle with them. Y tú empiezas a razonar en tu mente, pero ella es And then nice, you, pero then you ella es begin buena. to reason in your mind. You say, oh, that person's nice and that person's Pero es good. que yo llevo tantos años de amistad con fulana. But I've been friends with them for so long. Y Dios te dice, eso era antes, pero ya mi venida se acerca. Corta, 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 que te estoy llamando para algo grande. And God says that was them, but this is now, and I'm coming soon. So I'm telling you to cut them and cut them because I have something greater. Corta las redes sociales. Cut off that social media. ¿Será Dios o Could será it el be God diablo? or could it be the devil? Ah, bueno, yo predico en las redes sociales. Well, I preach on social media. No, Dios te está diciendo que empieza por la casa. God is telling you to start by your house. Empieza por tu casa, empieza por Start by tu your house. relación con Dios. Start by your relationship with God. Todo el que te está pesando, que no te deja crecer, córtalo, sácalo de tu vida. Everything that is weighing you down, that is not allowing you to grow with God, cut it out of your life. Y el Señor le dice a Saúl, And the Lord tells Saul, para un día como este yo te llamé. for a time like this, I have called you. Mata a Amalek y a todo lo Kill que está con él. The Amalekites, kill them and everyone that comes Dice with la them. palabra del Señor The word of God says en el capítulo 15 in chapter 15 que Saúl se fue, that Saul went, se enfrentó a los amalecitas confronted the y Amalekites los derrotó. and destroyed them.
Dice que mató a las mujeres, It says that he killed the women, mató a los niños, killed the children, pero miró but he saw las riquezas de ellos. their riches. Miró los animales gordos y grandes que tenían. He saw the fat animals that they had. Y dijo, Dios no se va a molestar conmigo porque yo me quede con estos animalitos. And he said, God's not going to get mad with me because I keep these animals. Tampoco voy a matar al rey. You know what? I'm not going to kill the king either. Tengo que tener misericordia. I need to be merciful. Esa es una excusa. That's an excuse. Bueno, ¿cómo se van a salvar si nadie les predica? Well, ¿Cuántos de how are they ustedes going to be dicen eso? saved if someone doesn't preach to them? How many of you Estoy de have made that acuerdo excuse? contigo. I agree. Tenemos que predicar. We need to preach. El domingo pasado le trajo un mensaje sobre esto. Last Sunday I brought you guys a preaching about ¿Qué this. hacer cuando tú esperas? What to do when you're waiting. Pero hay un límite. But there's a limit. Y cuando Dios te pone ese límite, And when God puts that limit on you, Dios God te pone ese límite, puts that limit. tú tienes que tomar acción. You need to take action. Hubo un tiempo en mi vida donde Dios me dijo, te tienes que mudar. There was a time in my life where the Lord told me you have to move. Yo le contaba en estos días en la familia. I was telling my family. Todos saben el testimonio, pero Everyone knows the me lo testimony. recordaba el Señor. But the Lord reminded Un me día of it. acostada en la cama, el Señor me dijo, te levantas y buscas otro lugar porque te tienes que ir de aquí. One day laying in bed, the Lord woke me up and he said, move, you got to get out of Yo this vivía en place. Reston, pagaba 1,200 nada más, con todo incluido. I lived in Reston. I only Tres paid cuartos. 1,200 a three Tenía bedroom. todo eso, que It had all the good things. ganaba buen dinero. I made good money. Y Dios me dijo, te tienes que ir. The Lord says, you need to leave. Le dije, si me tengo que ir, I said, if I have to confírmamelo. go, confirm it to me. Sí, porque yo creo en la confirmación. Because I do believe in confirmation. Háblame. Speak to me. Te voy a poner lo que yo quisiera para que tú me confirmes. I'm going to put in front of you Oye what I bien. would like so that you can confirm. Una casa que le esté rentando una persona y no un realtor. I want a house to be rented by the owner, not by Que a tenga realtor. un cuarto para cada uno de mi familia. I want it to have rooms enough for my children. Que sea una casa sola. That it be a single family home. Que no me pida down payment. I don't want them to ask me for a Y down que no payment. cueste más de $2,500 al mes. And that it's not over $2,500 a month. En Reston, In Reston, una casa así grande, a big house like that, imposible. it's impossible. Pero yo dije, si tú me hablaste, But I said, if you spoke to me, tú me la vas a dar. you're going to give it to me. ¿Sabes qué pasó? You know what happened? Salió un anuncio, An announcement came out. fui a verla, I went to see it. era un chino, It was a Chinese man, an Asian man. todo lo que le pedí a Dios, Everything that I asked God for, me lo dio. he gave it. Y más que eso, le pedí algo más. More than that, I asked him for extra. Que mientras yo vive en la casa, no me sube la renta. That while I live in that house, my rent won't go up. Y el día de la primera visita, And the first day of the visit, me ofreció todo he offered it all lo to que me, le había pedido a Dios. what I had asked the Lord for. Le dije gracias. I said, thank you. Me mudé I moved porque era el comienzo del exilio de mi vida. because it was the beginning of Era the el exile of my life. comienzo de que Dios empezó a enseñarme para también un día dejar mi negocio. Dios empezó a enseñarme cómo vivir con las pocas cosas. Dios empezó a enseñarme, alabado sea el nombre del Señor. It was the exile of my life because God began to teach me how to live on the minimum. God began to teach me because he knew that I was going to leave my business, and he began to teach me how to fully trust on him. Dios nunca te va a dar nada para destruirte. God will never give you anything to destroy you. Dios no te va a dar un hombre para que te vuelva un guiñapo. God is not going to give you a man that's going to make you a rag. Jóvenes, hembras, Dios no te va a dar un hombre para que te atrase espiritualmente. God is not going to give you a man to Dios no pull te you va a dar back un hombre que le spiritually. guste jugar jueguito cuando a ti te gusta orar. God is not going to give you a man that likes to play video games when he knows Dios you no like te to va a dar pray. un hombre que tiene un carácter como si fuera un marcial cuando tú eres una persona humilde. God is not going to give you a man that has the attitude of a marshal when he knows you're a humble person. Hombre, Dios está cambiando, tratando contigo y no te da la gana de cambiar y quiere esperar cosas grandes de Dios. No va a pasar y no va a llegar porque Dios habla una vez, habló Dios, una vez habló Dios. The men here that know that God is trying to work in you, but you're not letting him. Glory to God, but God, he speaks one time and one time alone. Yo hablaba con un varón aquí joven I was speaking with a young man here, y le decía, Dios te ha estado preparando. and I told him, God's been preparing you. ¿Cuántos años llevas en el ministerio How many conmigo? years have you been in church with me? Dios te ha estado preparando. God's been preparing you. Pero tú que has estado con tu mente divariando, mirando mujeres donde no debía, haciendo lo que no ha querido hacer, dejando el ministerio, entonces tú quieres una sierva, entonces tú quieres una mujer de Dios. No va a pasar porque Dios no es malo. Dios no le va a entregar una mujer santa a una persona decrépita. Hallelujah. Glory to God. I was talking to a young man, and I was like, how long have you been in the ministry? God's been trying to work in you, but your mind has been left and right on the altar
altar and off the altar, and now you want a servant of God. God is not going to give a holy woman to a man who's crazy. Joven, si tú estás buscando la voluntad de Dios, Young people, if you're looking for the will of God, esta es la palabra. this is the word. Esta es la palabra. This is the word. Si tú estás buscando la voluntad de Dios, If you're looking for the will of God, si tú estás orando la voluntad de if Dios, you're praying for the will of en el God, proceso mientras tú esperas, Dios te va a transformar, Dios te va a cambiar. That's right. Dios no te va a dar una esposa que le gusta la cosa del mundo, que le gusta andar en cuera cuando no está en la iglesia, que le gusta enseñar la barriga, la nalga y todo lo demás. Dios, si tú eres llamado a ser un pastor, Dios te va a dar una mujer de Dios, una mujer llena del Espíritu Santo, una mujer que le guste orar, que le gusta ayunar, que le gusta conversar la cosa santa de Dios. in the process, God is going to go forming you. God is going to go molding you. And He knows what you want. He's not going to give someone that's not equal to you. If you have the calling of a pastor, God's not going to give you a woman that likes to be naked when you like to be dressed. God is not going to give you a person that does not match to you. Glory to God. ¿Cuántos de ustedes ya se parecen a Saúl? How many of you can see similarities with Saul? ¿Cuántos de ustedes se dan cuenta que se parece más a Saúl que a David? How many Todos of you quieren know? tener el corazón de David, pero es con la palabra. La palabra te deja desnudo, la palabra te descubre, la palabra te hace saber a ti dónde están tus errores, quién tú eres. How many of you can now relate to Saul and see that you're really not like David? Because it is through the word of God where the word of God is going to go uncovering those things and really show you and leave you naked who you truly are. Gente que se enojan con Dios, se enojan con la iglesia, se enojan con el pastor, se enojan con todo porque creen que son Davises, porque les gusta tocar el arpa. Déjame decirte, no solamente hay que tocar el arpa, a este caminar del Señor hay que vivir una vida de santidad. Este caminar hay que saber la palabra que nos limpia y nos revela lo que hay en el interior de nosotros. Those people that get mad at everybody, that get mad at the pastors, their family, and everybody. Oh, because they say, oh, you know, I have the heart of David and I like to play the harp. But the truth is that it's not just enough to play the harp, but you have to live in holiness in this walk. Dice el Señor, The Lord says, ¿están conmigo? Paramos, are you with me? terminamos para que se Shall we vayan a la finish? casa. So you go home. Aleluya. Glory. Hermano, Dios tiene profetas. God has prophets. Dios está llamando al pueblo. God is calling His people. Dios nos dijo que venía algo grande, God told us En something el big mundo was coming entero. through the entire world. pero esto no es nada. But this is not just anything. Iglesia, Dios te está hablando porque te ama. God is speaking to you because He loves you. Dios te ama. Yo le estoy pidiendo a Dios un levantar grande en este I am 2026. asking for the Lord that in this 2026 a great revival comes. Gente que nunca han hecho nada para Dios, digan, yo voy a hacerlo, yo me voy a esforzar, yo lo voy a hacer, yo voy a hacerlo, yo no voy a tener más esa mentalidad, yo voy a hacer lo que yo tenga que hacer. People that have never done anything for the Lord, that have never worked for the Lord, that desire grows inside of them to say, you know what, I'm going to work, I want to do something for God. El Señor me ha movido a orar por gente que se han ido de aquí. Yo sigo clamando. Estaba viendo a Lindsay, recordaba anoche, la miraba en la madrugada y recordaba las veces que ella adoraba al Señor en la iglesia. Y yo dije, sabe, yo no me voy a cansar, yo voy a seguir orando por ella. Yo voy a seguir orando. Yo voy a seguir orándole al Dios de la gloria. Yo voy a orar que Dios saque a esa gente perdida, que Dios la rescate. Yo voy a seguir orando porque Dios tiene poder. Dios tiene poder para traer a Gibrián. Dios tiene poder para traer a Douglas. Dios tiene el poder. The Lord has brought an awakening to me to pray for the people that were left this church. I was thinking about Lindsay and the times that she would pray and she would minister the word of God. Hallelujah, because I know that God has the power to bring those lost people here, to bring Gibrián, Douglas, all the people that have left this place. God has the power to restore them. Yo Glory le to decía, God. Señor, si su familia le ha dado mal testimonio, no importa, yo estoy parada en la brecha. Yo le decía esta mañana, yo me quedo aquí. Si su familia le ha dado mal testimonio, si la familia Douglas le ha dado mal testimonio, si le han dado mal testimonio a Lindsay, si le han dado mal testimonio a Gibrián, aquí yo estoy, ven, búscame a mí, por amor, Señor. Aquí yo me quedo parada en el altar hasta que tú me contestes. Le beisoquea y roba que beso a cada cual con su pecado, cada cual con su pecado. Erraba que beso, erraba y sorebe quiera baisoa. Ese comandante de Irán ahora está en la presencia de Dios. Nadie lo va a ayudar. Su dinero no va a excusar
testimonio. That leader, hallelujah, is now dead and now is killed. There's no money, there's no anything that can save you. And God has put people in our lives for us to give them testimony, to bring them to his feet. But instead we've given them bad testimony. Aquí yo me quedo. I'm going to stay here. Tú me trajiste a Eli. You brought me Tú Eli. rompiste el pecado de mi marido. You broke my husband's Pero chains. yo quiero que lo hagas con los otros que se han Now ido. I want you to do with the Yo other me ones that quedo left. aquí. I'm going to Yo me stay here. I'm quedo. going to stay here. Rabaque. Yo me quedo con los que quieren luchar conmigo. I'm gonna fight Yo with me those that wanna quedo. fight. I'm going to stay. Yo me quedo. I'm going to stay. Tú me vas a levantar gente. You're going to lift up Yo people. le decía, tú me vas a levantar gente. I told the Lord, you're going to lift up people. Tú me vas a traer gente You're going to bring me que people me van a decir, pastora, that are going to say, Pastor, ¿dónde y cuándo hay que trabajar? when Pastora, and yo where? quiero. Pastor, I want to work. Le beisoa. Y Rebequenda Rabaiso Rebequí. No sé quién va a dirigir obra. I don't know No who's sé gonna quién do va a it. dirigir al I Salvador. don't know who's gonna No sé direct quién va a El dirigir Salvador. España. I don't know who's Pero gonna yo direct sigo Spain. adelante. But I keep Porque going la forward. obra de Dios no se puede detener. Because the work of God cannot be detained. ¿Qué fue lo que te quitó la unción? What was it that robbed ¿Qué your te anointing? bajó? Hallelujah, that ¿Qué took te you lo down? robó? What stole it from you? Shakaya Jesus, Baisoa. hallelujah. Y Rebequenda Rabaisoa. Hallelujah. Así mismo como muchos de ustedes se ven que perdieron los chances, In that same way that you feel like you lost all chances, así muchos van a perder la salvación. many are going to lose their De salvation. momento, cuando menos tú te imaginas, In the moment you least expect it, cuando yo menos me imaginaba. when I least expected, Esta semana yo no sabía yo esta semana cuando yo tuve esta visita en mi casa, yo me quedé perpleja. Cuando menos tú te imaginas hay alguien que está pensando en ti. Yo le decía a mi hija, cuando menos tú te imaginabas, había alguien pensando en ti, había alguien orando por ti. when I received that visit in my house, the only thing that I can think about was, wow, when you think nobody's looking at you, when nobody's thinking about you, there is someone thinking about you. There is someone that has you in mind. Aleluya. Seguimos Shall we continue? o terminamos. Or should we finish? Alabado sea el nombre de Dios. Escucha, pueblo. Listen, Jovencita, escucha porque Dios te está Listen, hablando. because God is speaking to you. Va a llegar el momento que no voy a abrir el altar para oración. The time is going to come where I'm no longer going to open up the altar for Vamos, prayer. se lo estoy diciendo. I'm telling you right Va now. a llegar el momento que no lo voy a hacer The time is going to come where I'm not going to do it. porque voy a hacer un llamado. Because I'm going to do a call. La gente que verdaderamente ama lo que yo Those amo, people that love what I aquellos que love, entienden lo que es la Those that know salvación. what salvation is. Con eso quiero irme a la guerra. I want to go to war with Con them. eso quiero luchar. I want to fight with them. No quiero clubes sociales. I don't want a social club. No quiero clubes sociales de I don't want a jóvenes. social youth No club. quiero clubes sociales de hombres. I don't want a men's No quiero club. clubes sociales de mujeres. I don't want a women's Quiero la club. gloria de Dios. I want the glory of Salvación y vida eterna para los que se Salvation and eternal pierden. life for those that are lost. Porque Dios me llamó a un ministerio diferente. Because God called me to a special ministry. A un ministerio real, verdadero, A true, real, transparente. transparent ministry. Aleluya, glory to God. Gloria a Dios. Aleluya. Dice la palabra del Señor The word of God says que Saúl le perdonó la vida a Gad, el rey de los amalecitas. that Saul forgave this king's life. Y yo quiero que presten atención I want you guys to pay attention porque voy a ir un poco más rápido. because I'm going to go a little bit faster. He Escucha forgave bien. Agag's life, the king. Dice la palabra de Dios The word of God says que el profeta estaba durmiendo, that the Eliú. prophet was sleeping. Estaba durmiendo. He was sleeping. El rey Saúl se había ido a la guerra King Saul had gone to con war una misión de matar a Amalek. with the mission to y a kill the toda la Amalekites gente. and all the people. Pero él lo perdonó. But he forgave them. Mató a todo el mundo. He killed all the people. Pero se hizo compinche, como decimos los cubanos, se hizo amigo del rey, enemigo de He él. became friends Eso no with fue them. lo que Dios le dijo. But that's not what God told him to do. Dios no te dijo que te quedara de vez en cuando mandando mensajes. Dios te dijo, corta, cierra, cancela. God didn't tell you to send little bit texts here and there. No, he Hey! said cut, cancel, and block. Dios te dice, múdate de The trabajo. Lord says get a new job. Haz algo radical. Do something radical. Cuando yo cerré mi negocio, radical. When I closed my business, it was a radical decision. Y las cosas que me gustan. The things I Y en lo like que yo he trabajado. and what I worked Y mi for, carterita que and me my gusta. purses that I Dios me like. dijo, déjalo The todo. Lord said leave it all behind. Porque no voy a hacer que tu negocio prospere más. Because I'm not going to let your business prosper Va a ir anymore. para abajo. It's going to go down. Porque tu negocio va a ser mi negocio. Because your business is going to be what my Olvídate business del is. dinero que tú traes. Forget about the money you make. Yo te voy a prosperar. I'm going to prosper you. Y cuando dejé todo, Dios me dio la casa. Porque la gloria era para Él y no para los hombres. And when I left it all behind, God gave me the house I'm at now because the
glory is for him and not for man. Ahora no puedo decir que fue el negocio el que me dio la casa. Now I can't say that my business gave me my Tengo house. que decir que fue Dios. I have to say it was God. Tengo que decir que cuando menos tenía, lo tenía todo. I have to say that when I had least, the Lord had it all. Dios mío, aleluya. Gloria a Dios. Y después me vengo a enterar que mi negocio era un lugar donde él robaba. Mi negocio era un lugar de las drogas. Mi negocio era un lugar secreto. ¿Qué hubiera sido si yo no le oigo la voz a Dios? ¿Qué hubiera sido? And then I find out that in my business, hallelujah, money was being stolen from me. Drugs were being taken in my business. What would have happened if I wouldn't have listened to the voice of God? Aleluya. Él no fuera libre. He wouldn't be Todavía free. tomar alcohol, He would todavía still be cogiera a el drug dinero. addict, an alcoholic. He'd still be a thief. Por eso tú no puedes malinterpretar a Dios. That's why you can't misinterpret Cuando Él te da God. una orden, síguelo, When no he gives you an importa. order, do it no matter Síguelo, what. síguelo, síguelo. Do it. Y que abaixo, el Hallelujah. Rebequenda abaixo, yo siento la gloria de Dios. I feel the glory Yo of siento God. el poder de I feel Dios. the power of God. Aleluya, tengo que terminar este mensaje porque Dios me dijo que aunque yo me emocionara, tenía que terminarlo. The Lord told me that I needed to finish this message. Even though I get emotional, God said you got to finish it. Y le dije, lo voy a dar en 2 partes. And I told the Lord, I'm going to do it in 2 parts. Me dijo, no. He said, no. Lo tienes que predicar porque este mensaje, la vida de alguien corre peligro delante de mi presencia. Tienes que predicarlo porque a alguien se le está acabando el tiempo. The Lord said you need to preach this message because someone's life hangs on the balance of this message. You need to preach it. Jesus. Hallelujah. Aleluya. Recuerdo una vez que fui a una campaña I remember one time I went to a revival y Dios me dijo, ese joven se va a morir. and the Lord told me that young person's going to die. Recuerdo otro día que otro joven vino a la iglesia I remember another day that a young person came to y le church dije a la hermana Jessica Galicia, and I told Sister Jessica Galicia, no deje que tu esposo ande con ese muchacho Don't let porque your Dios husband- me dijo que se va a matar en un accidente. No lo deje andar con él. the Lord showed me and I told her, the Lord told me don't let Brother Eddie go around with that person because God is going to kill him. Don't let him go. Fui a otra campaña, Roanoke, I went to another revival in y Roanoke Dios me dijo, dile a este hombre que se le acaba el tiempo. and the Lord told me to tell a man, tell him that his Te time is vas a running morir. short, that he's going to die. Se murió el joven, That young man died. se murió el hombre que vino al altar en Roanoke The man y in se Roanoke murió died. el amigo de Eri. And Brother Eddie's friend died. Hoy le digo, Dios está trayendo una palabra porque alguien aquí va a claudicar. Dios te está hablando porque se te acortó el tiempo. Hallelujah. God brought this message today to tell somebody here that your time is running out. De a partir de hoy no vas a juzgar más a Saúl de la misma manera. From today on, you're not going to judge Saul the same anymore. Dice la Biblia The word of God says que cuando el profeta estaba durmiendo that when the prophet was sleeping la noche antes, the night before, Dios le dijo, no sabe lo que ha hecho Saúl. the Lord said, you don't know what Saul has done. Levántate que Saúl ha Get pecado up, contra mí. because Saul has sinned before me. Y el profeta no lo podía creer. And the prophet could not believe it. Dice que madrugó, que se levantó de madrugada y subió montaña arriba y montaña abajo. He said he woke up in the early morning and he went up and down the mountains. Y cuando llegó al campamento, And when he reached the campground, lo recibió el rey Saúl King Saul received him y le dijo, and said, Samuel entonces dijo, alabado Dios. Estamos en el capítulo 15, we're versículo still in 10. chapter 15, verse 10. Y vino palabra de Jehová a Samuel diciendo, me pesa haber puesto por rey a Saúl, porque se ha vuelto de en pos de mí y no ha cumplido mis palabras. Y se apresuró Samuel y clamó a Jehová toda aquella noche. Then came the word of the Lord unto Samuel, saying, it repenteth me that I have set up Saul to be king, for he has turned back from following me, and hath not performed my commandments. And it grieved Samuel, and he cried unto the Lord all Versículo night. 12. Verse 12. Madrugó luego Samuel para ir a encontrar a Saúl por la mañana. And when Samuel rose early to meet Saul in the morning, Me pesa haber llamado a Will. imagine the Lord saying, I repent that I Oye la called you. palabra clave aquí. Listen to the key word. Porque se ha ido en pos de mí. En otras palabras, Because he has turned his back on me. me ha dado la espalda. Meaning he turned his En back otras on me. palabras, In other cuando yo lo words, llamé, when I called you, yo sabía que él lo podía I hacer, knew you could do it. pero se ha cansado del But you camino. got tired of this walk. Le ha dado la vuelta al llamado que yo You le di. gave, hallelujah, your back Me on what I pesa called you haberlo to do.
llamado. I repent that I called you. Y abáis, Aleluya. que abáis, soa. ¿Tú Jesus, crees que en aleluya. este día Dios va a decir que le pesa haberte redimido, que le pesa haberte llamado, Aleluya. que le pesa haber tratado contigo por tanto tiempo, que has avergonzado el evangelio, que has dejado en vergüenza la palabra de Dios delante de tu familia? In this day, do you think God is going to say to you, I repent that I called you. I repent that I redeemed you. I repent because I called you to give testimony to your family and you haven't. Samuel lloró esa Samuel noche, cried. oró toda la He noche. prayed all night. ¿Tú sabes por qué? Do you know why? Porque hay una diferencia entre un ungido, hay una diferencia entre un pastor, hay una diferencia entre un pastor, un profeta de Dios, y hay una diferencia muy grande entre el resto del pueblo. Because there's a big difference between a prophet of God, a pastor of the Lord, and the people of God. Hermano Andrés, cuando Dios te habla, y cuando Dios te habla a When través God de speaks to mí, you, cuando Dios le habla a usted y a través de mí, when God speaks to you through me, Dios está enseñando a esta persona, God is showing that person. te pone un peso grande en He el puts a corazón, weight in your heart. te dice, yo llamé a esta He persona, says, ¿tú I lo called crees? that person. Do you believe it? Porque tú lo ves Because you see it. en el espíritu, In the spirit. en el espíritu, aquello que Dios ha llamado aquí, yo lo veo, yo I lo see veo in the predicando, spirit. yo lo So veo God is pastoreando, called yo to lo preach veo, the pastor, I see it. y después tú lo ves caído, And then you see them falling. y tú lloras, And you cry. y tú lloras desconsoladamente. And you cry without control. Cuando Dios me ha dicho, unge a fulano, a mengano y When a God has told me, perencejo, anoint this and that person, yo lo veo, I see them. yo veo la capacidad, I see their ability. pero muchos tienen el corazón de Saúl, But many have the heart of Saul. tienen el corazón de Saúl. They have the heart of Saul. Yo no puedo hacer que tú creas la visión de lo que Dios tiene para I ti, can't make you believe the vision God has for you. pero yo lo veo. But I see it. Es triste It's sad que tú le hayas dado la vuelta that you have given your back y te hayas ido por otro camino. and you've gone through another way. Amén, pastor. Seguimos. Shall we continue? Es muy triste, It's Noah. very sad. Aleluya. Yo te he visto. I've seen you. Dios me dijo, no te preocupes por él. God told me, don't worry about him. Hace muchos años, cuando vivíamos en Rosedown, Years ago, when we lived in Rosedown, me dijo, no te preocupes por Victoria. he said, don't worry about Victoria. Devuélvete y dale una palabra. Go and give her a word. Y ya yo iba en la carretera y me devolví. And I was already on the road and I went back. Y bajé la ventana y lo miré. And I lowered down the window and I looked at Y her. le dije, tú serás como yo. And I said, you will be like me. Tú llorarás por las almas como yo lloro. You will cry for the souls like Tú I un do. día serás una pastora. One day you will be a pastor. Y le dije a Noah, un día And I serás told un Noah, pastor. one day you'll be a pastor. Por eso todo lo que pasa y lo que ha pasado, That's why yo everything no le that creo happens al that has diablo. happened, I don't care. I don't believe Satan. Yo no le creo al diablo. Yo no soy Saúl. I am not Saul. Dios me llamó al altar y yo me quedo hasta que Él me God called me llame. to the altar and I'm going to stay till he calls me. in Yo his me presence. quedo donde Él me dejó. I'm going to stay where he put me. Hallelujah. Y el profeta llegó And the prophet showed up y él le dijo, hice lo que Dios me mandó. and he said, I did what God told me to do. ¿Por qué se le excusa? Because that's the excuse. Yo hice lo que Dios me mandó. I did what God called me to do. Mentira. That's a lie. Dios te mandó a ser humilde. God called you to be humble. La gente no quiere soportar humildad. People don't want to withstand Al humility. momento, yo le decía al hermano Dani, al momento que alguien llama y te ponen 4 enseguida, ¡ah!, nos ponemos como un erizo. I was telling Brother Danis, what happens is that the moment somebody comes and tries to correct you, then you bring your Eso es claws out and you want to diabólico. eat them up. That's ¿Cómo tú diabolical. crees que Dios te va a moldear? How do you think God's going to mold Si tú you? eres una persona impetuosa, de mal carácter, ¿cómo tú crees que Dios va a tratar contigo? If you're stubborn, if you have a bad character, how do you think God's going to deal with you? Dios te va a mandar a alguien más fuerte que tú. God's going to bring you someone stronger than you. Te va a mandar una nolquis. He's going to bring you a Te va a nolkis. mandar una pastora que no va a jugar contigo. He's going to bring you a pastor that's not going to play with you. No crees que la hermana Jackie estuviera en el mundo ya, Sister Jackie would already be in the world. pero se encontró con la pastora Nolki But she came face to y face le with tuve Pastor que poner el Nolki. freno muchas veces. And many times I had to put the Y brakes on todavía her. lo sigo haciendo And I keep doing it. hasta que ella esté en Obrero de la Mies. As long as she's in Y labor a ella, a Dani, a Hueo, a Eduardo, aleluya, person. todos aquellos, mientras estén en este ministerio, me van a oír la voz porque yo soy la voz de Dios en este lugar. As long as you're in the church, you're going to hear me because I am the voice of God. Y aquellos que me han escuchado, And those that have heard me, sus vidas han sido transformadas. their lives have been transformed. Y hoy mi hija me dice, And today my daughter tells me, estoy tan feliz, I'm so happy. amo a Edwin, I love Edwin. amo a Edwin. I love Edwin.
voy a tener mi bebé, estoy I'm gonna have tan my feliz con mi baby. casa. I'm so happy with my house. Y como yo no me puedo aguantar, Because I can't hold myself back. la miré a los ojos. I look her in the Te lo eyes. dije. And I said, I told you. Siempre te lo dije. I always told you. Siempre te lo dije. I always told you. Espera en Dios. Wait on God. Espera en Dios. Wait on the Lord. Si se va uno, If one leaves, es porque no era ese. it's because it wasn't him. Alguien mejor Dios tiene para ti. God has someone better for you. Y dice el profeta, And the prophet says, espérate un momento. just wait a second. Tú hiciste lo que Dios te mandó. You did what God told you to do. Pero ¿qué es ese bramido de las ovejas que yo oigo y de vacas? What is that? Brr, It's called the bled. brr, What is that bled that I brr. hear? Y What is that el sound? profeta oyó. And the prophet heard. Porque ¿sabes por qué? You know why? Porque sabía que Saúl se había quedado con lo mejor del enemigo. Because he knew that Saul had stayed with the good things of the enemy. Si Dios te mandó a botarlo, bótalo. If God told you to throw it out, throw it out. Si Dios te mandó a eliminarlo, elimínalo. If God told you to eliminate it, eliminate it. Dice que el profeta oyó. So that the prophet heard. ¿Sabe por qué, Carlito? You know why? Porque el pecado tiene sonido. Because sin has a sound. That's right. Hallelujah. El pecado tiene sonido. Sin has a sound. La masturbación tiene sonido. Masturbation has a sound. La pornografía tiene sonido. Pornography has a sound. Oh, debe que el alcohol tiene sonido. Alcohol has a sound. That's right. Oh, ho, ho, ho. That's right. El pecado de adulterio y fornicación tiene sonido. The sin of adultery and fornication has a sound. Y solamente los ungidos lo pueden oír. And that's right. And only the anointed can hear Yo it. puedo venir a alguien a acercarse a saludarme, ya yo sé que esta persona está en pecado. I can see someone get close to me to say hi to me, and I already know from 5 miles away that they're in sin. Bueno, pero no me han bajado, no, pero no me han Well, they dicho. haven't taken me down from the altar. Well, nobody's called me out. Ya yo te llevé a la presencia del Señor. Because I already took you before the presence of Ya God. yo allí te crucifiqué en la I already cruz. crucified you in the Yo allí cross. te llevé a la cruz. I took you to the Te cross. presenté delante del I Señor. presented you before Y the le Lord. dije, Dios trata con esta And I said, persona. Lord, deal with that person. Tú me revelaste esto y si esto es verdad, yo te pido que esto pase. Y no pasa un tiempo cuando esta persona termina dejando los ministerios. And I told the Lord, Lord, you revealed to me this. Glory to God, and let your will be done. And what happens is that after the time comes, they leave their ministry. El pecado suena. Sin has sound. Y él lo oyó. Y le dice en el versículo And he heard it, 14, and he says in verse 14, ¿qué es eso que yo oigo? What do I hear? What meaneth then this bleating of the sheep in my ears? Y le contestó Saúl. And Saul answered. Ya le estaba muy profundo. He was too deep in already. Ya el miedo The fear y las excusas and the excuses habían tomado el control. had taken control. Y le dijo, And he said, Samuel Samuel, le respondió, he responded, el pueblo the people perdonó lo mejor de las ovejas y forgave las vacas the best. para sacrificarlo a Jehová, tu Dios. And Saul said, they have brought them from the Amalekites, for the people spared the best of the sheep and the oxen to sacrifice unto the Lord thy God. Amén. Le dijo, el pueblo He said, the people, fue el que perdonó. they forgave them. Fue el pueblo It was the people, porque no queremos asumir because we responsabilidades. don't want to take responsibility. Fue el pueblo el que perdonó las ovejas y la vaca. It was the people that forgave the sheep and the Ellos oxen. fueron los que lo hicieron. They did it. Mira, Jehová, tu Dios. They did it for the Lord, your God. No le dijo Jehová mi Dios. He didn't say the Lord, my God. No le dijo Jehová el que me ungió. He didn't say the one that anointed me. Él se separó. He separated himself. Porque cuando estamos en pecado nos separamos de identificarnos como siervos. Because when we're in sin, we separate ourselves from identifying as a servant. Voy a terminar el mensaje aquí. I'm going to finish the message here. ¿Lo termino Should I finish it? o seguimos? No, no lo voy a terminar porque Dios me dijo que lo diera. Dice la palabra del Señor The word of God says que Samuel le dijo, that Samuel said, déjame declararte lo que Jehová me ha dicho esta noche. let me declare to you what the Lord has said to me in this night. Te voy a decir lo que anoche cuando yo venía, cuando Dios me dijo que tú pecaste, lo que Él me dijo de ti. I'm going to tell you what God said to me last night when he told me you sinned. I'm going to tell you what he told me. Hermana Noemí, eso es serio. That's serious. Hermana Noemí, eso es serio. That's serious. Una vez One time en Washington, D.C., in Washington, D.C., la pastora Iluminada Gómez Pastor Iluminada Gomez me dijo, déjame declararte lo que Dios me ha dicho de ti. told me, let me tell you what God has spoken of you. Y en ese momento And in that moment,
yo caí de rodillas delante del Señor. I fell on my knees before the Lord. Esa fue la última vez que yo me involucré en nada que fuera indigno. That was the last time I involved myself in something that was unworthy. Ese fue el momento que yo dije, este es mi llamado y That aquí was corro. the moment I say, this is my calling and I'm running to it. Déjame declararte lo que me dijo Dios de ti anoche. Let me declare to you what the Lord said to me about you Y last oye night. lo que Él le respondió. And read in English, if you have it, what he responded. Y dijo Samuel, aunque eras pequeño en tus propios ojos, aunque tenías baja estima, aunque pensaba que tú eras un ratón de piñuela, Even though you thought you were a little rat, aunque pensaba que no eras you nadie, thought you were nobody, aunque pensaste que venías de un lugar de una familia de pecadores, even though you thought that you came from a family of sinners, aunque pensaste que venía de foster homes, even though you thought you came from the foster aunque system, pensaste que fuiste adoptado, aunque pensaste que tu mamá te dejó, Even though you aunque thought you were pensaste que abandoned, tu papá te dejó, even though you thought you were abandoned, mira lo que Jehová hizo contigo, te look at ungió. what God did with you. He anointed A you. Dios no le importó lo que te pasó. God didn't care what happened to you. Él te ungió Hallelujah. como rey, te dio la oportunidad de servirle en plena capacidad. He anointed you as a king and allowed you to serve in the full capability. Y Dios te dijo, ve y destruye todo lo que el enemigo tiene. And the Lord said, go and destroy everything that the enemy has. Versículo 19 Verse del 19 capítulo 15. of chapter 15. Y le dijo, ¿por qué pues no has oído la voz de Jehová? ¿Por qué? Why? ¿Por qué no oíste la voz de Dios? Why didn't you hear the voice of God? Yo conozco esas palabras I know those words. y muchos de ustedes que me han oído a That's mí, right. tanto por texto o en persona, ¿por qué lo has hecho? And many, either in person or over text, have heard, why have you done it? ¿Por qué? Why? ¿Por qué? Why? ¿Por qué dejas que tu vida se te vaya en la basura? ¿Por Why do qué you let dejas que your los life go hombres to te the usen? trash? Why ¿Por do you qué let dejas men que las use you? mujeres te usen? Why do you let ¿Por women qué? use you? ¿Por Why? qué? Why? ¿Por qué? Si ahí, mira, Dios pensaba, tú pensabas que no era nadie, Dios te puso en lugares altos. ¿Por qué? Why? You thought you were nobody, but God put you in high places. Why? Solamente un pastor, una pastora, siervo de Dios pueden entender el peso que tiene esa palabra. Only a servant of God can understand, or with the pastoral calling can understand the weight of those words. ¿Por qué dejaste el ministerio? Why did you leave the ¿Por ministry? qué? Why? No por esto, por lo otro. Eso es No, because excusa. that and the other. Those are excuses. Dios pensó en ti. God thought Él about te you. ungió, Él te llamó. He anointed you. He called you Porque Él pensó que lo podías hacer. because he thought you could do it. Dice la palabra del Señor. The word of God says, Llegamos al versículo 20. we're at verse 20. Y Saúl le respondió a Samuel: pero si he obedecido la voz de Dios y fui a la misión que Jehová me envió y he traído a Agar, el rey de Amalek, y he destruido a los amalecitas, mas el pueblo tomó el botín y las ovejas y las vacas, las primicias. Fue el pueblo la primicia de anatema para ofrecer sacrificio a Jehová, tu Dios, en Gilgal. Yo hice. I did it. It was the people. Yo lo Why are hice. you blaming La me? gente, ¿por qué me está culpando? ¿Por qué me culpa? Why are you blaming me? Lo siento, pero Dios no me puede culpar a mí por I'm sorry, but ustedes. God can't blame me for you. Él no me va a decir a mí, ¿por qué no le dijiste a Sheila? He's not going to tell me, why didn't you tell them? Porque ella es alta y grande y te da Because she's miedo. tall and she scares you? A mí no me importa. I don't care. Porque ella es del Bronx, I don't care. A mí no me importa. Ella es del Bronx y yo soy de Cristo. She's from Bronx Y and I'm te from voy a Christ. declarar lo que el And Señor I'm going to dice. declare to you what God says. Eso no está bien. That's not right. Eso no se hace. You don't do that. Yo te voy a declarar lo que Jehová dice en su I'm palabra. going to declare to you what God says in His Word. Allá tú con Dios. And it's up to you and Y God. dice que en ese momento In that moment, el profeta se acercó y le dijo: so that the prophet drew near and said, se complace Jehová tanto en los holocaustos y las víctimas como en que se obedezcan a las palabras de Jehová. does the Lord delight so greatly in offering and sacrifices as He does in His voice? Ciertamente el obedecer es mejor que los sacrificios. Behold, to obey is better than sacrifice. Y el prestar atención, And to hearken, meaning to pay attention. el prestar atención, The pay attention que la carne de la grasa de los carneros. is better than the fat of rams. Porque como pecado de adivinación es la rebelión, For rebellion is as the sin of witchcraft, y como ídolos e idolatría es la obstinación. and stubbornness is as iniquity and idolatry. Por cuanto tú desechaste la palabra de Jehová, Because thou hast rejected the word of the Lord, Él también te ha desechado para que no seas rey. He has also rejected you from being king.
Dice la palabra del Señor. The word of God says, Hermano Daniel, dice la palabra del Señor que cuando Dios le declara esta the word palabra, of God says that when the Lord través declares del this word profeta al through rey. the prophet to the king, déjame decirte lo que significaba esto. let me tell you what this meant. Escucha bien, hermano Daniel. Listen, Tú sabes lo que significaba esto porque tú eres nuevo en el Señor. you know what this word means? Because you're new in the Lord. Un profeta no le podía hablar así a un rey A prophet couldn't speak to a king si no like fuera that ordenado por if it Dios, was not ordained porque by lo God, mataban, because they would be killed. porque los reyes eran la máxima autoridad. Because kings were max authority. Pero este hombre estaba ungido. But this man was anointed. Este hombre le declaró al rey que se le acabó el tiempo, He declared to the king that his time was up porque Dios no lo iba a restaurar. because God was not going to restore him. Dice que ahí es cuando Saúl deja las excusas a un lado y le dice And that's when Saul leaves the excuses on the side al profeta: and he tells the prophet, yo he pecado, I have sinned. he quebrantado el mandamiento de Jehová y su palabra, porque temí al pueblo y consentí la voz de ellos. Perdona pues ahora mi pecado. In this moment, Saul understands that he had sinned before the presence of God, that he had broken the commandments of God, and he pleads out for forgiveness. Pero dice But it says que le pide al profeta. that he asks the prophet, Ya este hombre tenía en su corazón this man in his heart el miedo, already had the fear, lo había llevado, y la falta de confianza en sí mismo lo había llevado a querer destruir a los demás. hallelujah, the fear and the lack of trust in himself took him to harm others. Escúchame bien, Listen to me. cuando alguien se levanta contra mí, When someone rises up against me, ¿sabe lo que yo creo? you know what I believe? Por la palabra, Through the por word, esta palabra, through this word, que el tal no tiene confianza en su llamado, that they don't trust in their calling. porque solamente alguien que no tiene llamado, alguien que no cree en su llamado, alguien que tiene falta de autoestima, es el que critica y el chismorreo de otra persona. La persona que está enfocada en su propósito no tiene tiempo de criticar a los demás. La persona que está enfocada en su llamado no tiene tiempo de criticar y chismear de los demás. I understand that those people that don't listen to my words, that come against me, it's because they're not focused in their calling. Because those people that are focused in their calling don't have time to gossip, don't have time to talk, don't have time to talk bad about people. The only people that do that are people that don't know their calling. Y ya Saúl, And Saul, como tenía miedo, being that he was already como afraid, tenía falta de autoestima, he had self-esteem issues, he had lack of self-esteem, lack of confidence, lack of confidence. le había crecido en su corazón orgullo, Pride had risen in his heart. y le dice al profeta: And he tells the prophet, por favor, please, ven conmigo una vez más come with me one more time. y hazme sacrificio delante del pueblo para que el pueblo vea que tú todavía estás conmigo. He says, come with me one more time so that I can worship the Lord. He wanted this so that the people would see that God was still with him, that Samuel was still with him. Mira la diferencia de David y Saúl. Look at the difference between Saul Cuando Saúl and David. cayó, When David fell, cuando Saúl when cayó, Saul fell, tenía más preocupación que la gente lo vieran con el profeta. he was more worried that the people were going to see him with the prophet. Si él se hubiera tirado al piso y empieza a pedir misericordia, Dios lo perdona. I am sure that if he would have thrown himself onto his knees and began to plead before the presence of God, God would have forgiven him. Pero donde tú das excusa y trata de culpar a otro por tus faltas, déjame decirte, Dios se va a apartar. But when you begin to give excuses, you begin to blame other people for what you did, God departs. Y vas a sufrir. And you're going to suffer. Bueno, pastora, tú has sufrido. Well, Pastor, you suffered. Pero yo he sufrido con una sonrisa en mis labios. But I've suffered with a smile on my face. Yo he sufrido con una victoria cada día, una victoria tras I've de otra suffered victoria, with tras a de otra victory victoria, every tras day. otra Every day victoria. is a victory, a new victory, Porque new yo victory. decidí poner mis ojos en Jesús. Because I decided to put my eyes on Jesus. Pero David, cuando cayó, But David, when he fell, cuando Dios le descubrió su pecado, when the Lord uncovered his sin, él se arrepintió he repented. y escribió el Salmo 51 And he wrote Psalms 51. y le dijo: Hallelujah. yo he pecado contra ti. And he said, Yo, I have sinned against you. nadie más, fui yo. No one else, I did. Esa es la diferencia. That's a difference. Dice la palabra del Señor The word of God says que Samuel le contestó: that Samuel answered him. yo no voy a volver He contigo, said, I'm not going to go with you. porque desechaste la palabra de Jehová y Jehová te ha desechado para que ya no sea el rey más de Israel. Y se volvió Samuel para irse, y el rey Saúl se le tiró a la ropa y dice que le rompió las vestiduras.
Hallelujah. And the word of God says here that Saul said to Samuel, please come back with me. But Samuel told him, I'm not going to go back with you because God has already rejected you from being the king. But then Saul jumps and he tears Samuel's mantle. Qué triste cuando la presencia de Dios se aparta de nosotros. That's right. How sad is it when the presence of God leaves us? Hallelujah. Ahí es cuando este hombre se da cuenta de verdad que no había marcha atrás. That's when this man really understood that there was no going back. Mira qué tiempo estaba dialogando el profeta con él. Look at how long the prophet had been Léelo en dialoguing tu with him. casa. Read it at home. Lee el capítulo 15. Read chapter 15. ¿Cuántas veces el profeta le seguía diciendo? How many times Y él did the seguía dando prophet tell him? excusa, And he continued to give another excuse, diciéndole, tú Dios. saying, your God. Pero cuando el profeta le dijo, lo siento, Dios ha quitado el reinado de ti. Lo siento, Dios se ha buscado otro rey. Lo siento, ya no será más rey. Ahí es cuando él vio que era cierto y se agarró. Y dice que se agarró y le rompió las ropas al profeta. But when the prophet told Saul, you know what? The presence of God is no longer with you. It is no longer with you. He's departed you. You are no longer fit to be the king. That is when he fully understood what had happened. And he jumped and he rent his mantle, meaning that he ripped the prophet's mantle. Y el rey Saúl And the king Saul le respondió y le dijo, answered and said, yo he pecado. I have Te sinned. ruego que me honres delante de los ancianos de mi pueblo I beg y that you delante honor de me Israel y before the vuelvas people. conmigo para que adore a Jehová tu Dios. Go with me so that I can worship God. Y volvió Samuel tras Saúl y adoró Saúl a Jehová. And Saul went and he worshiped the Lord. Did Samuel went with him? Verse 31. Amen. Vamos a terminar So este Samuel mensaje. turned again after Saul, and Saul worshipped the Lord. Escúchame bien. Listen to me. Pude haber dado este mensaje en dos partes, I could have given this message as a two-parter, pero es necesario darlo hoy, but it's necessary to give it today porque hoy because hoy today es una palabra decisiva para alguien is a aquí. decisive word for someone here today. ¿Sabe lo que pasó? You know what happened? Que cuando el profeta se iba a ir, That when the prophet was going to leave, el profeta, the prophet, la gente de Dios, the people of God, saben dónde están la gente que necesitan. know where the people are that need to be cut. Sabe dónde están la gente que hay que cortarla. They know where the people are that need to be cut. Y tú puedes extender misericordia hasta un punto. And you can extend mercy unto a point. Llega un momento donde tú tienes que ser fuerte. The point comes where you have to be strong. Dice que el profeta le dijo, ¿sabes qué? It says that the prophet told him, you know what? Yo me voy. I'm going to leave. Pero antes que yo me vaya, But before I go, hay algo que yo tengo que hacer. I have to take care of Y something es que yo first. voy a terminar lo que Dios te dijo que hiciera y tú no And hiciste. I'm going to finish what God told you to do. Tráeme acá al rey Agag. Bring me King Agag. Tráemelo aquí. Bring him here. Y cuando el rey lo vio, And when the king saw him, el rey de los amalecitas le dijo, hey, the king of the Amalekites was like, oh, hey. ¿tú puedes creer que que el rey me perdonó la vida? He said, can you believe that the king forgave my life? Y le dijo el profeta, And the prophet said, qué equivocado estás. you are very wrong. Le dijo Samuel, Samuel said, como tu espada dejó a mujeres sin hijos, así tu madre será sin hijo entre las mujeres. Entonces Samuel cortó en pedazo a Agag delante de Jehová en Gilgal. Samuel says, as the sword made women childless, so shall thy mother be childless among the women. And Samuel hewed Agag in pieces before the Lord in Gilgal. Así como tú me hiciste la guerra un día In the same way that one day you waged war against y me me. llevaste a la fornicación, al That's right. adulterio, a la droga, Glory. a esto, a acostarme con un macho, a acostarme con una mujer. Hallelujah. Así como tú un día me llevaste a estar en la lujuria, hoy te voy a decir, ven aquí que hoy te corto. Hallelujah. In that same way that one day you took me to fornicate, to adulter, to sin before the Lord, come here because I'm going to cut you and kill you. Y dice la palabra del Señor. And the word of God says, ¿Cuánto entendieron eso? how many understood that? Que lo hizo pedazos That he made in pieces delante de todo el mundo. before the people. A alguien como Amalek hay que dejarlo en pedazos. Someone like the Amalekites must be left in pieces. A alguien Hallelujah. como Amalek no le puedes perdonar la Someone vida. like the Amalekites, you cannot forgive them. Estamos hablando del mundo espiritual. We're talking spiritually. Aquello que una vez te esclavizó, That's right. ¿por qué tú le quieres dejar que te siga esclavizando? That thing that one day enslaved you, why do you want to continue to let it enslave you? Te estás robando.
It's robbing Te you. está robando la unción, el It's llamado, los robbing your anointing, propósitos your de tu calling, vida. your purpose. Está siendo como el mosquito. You're like the mosquito. It is doing like a mosquito in your It's life. acting like a mosquito in your life. ¿Sabe lo que hace el mosquito? You know what a mosquito does? Es el rey de los animales. It's the king of fly. It's the lord of the flies. Is the king of the animals. The king of the animals. El mosquito A mosquito es el animal que más personas mata en el mundo entero. is the animal that kills people the most in the world. El mosquito A mosquito es el animal más asesino que mata más personas en el mundo entero. A mosquito is the deadliest animal that kills the most amount of people in the world. Búscalo. Search it up. El mosquito. A mosquito. Y todavía la gente lo quieren alimentar. And people still want to feed it. Hay poder en Jesús. Voy a terminar con esta palabra. I'm going to finish with this word. El Señor dice la palabra que The word of God says Samuel that Samuel se fue llorando. left crying. Dice que lloró y lloró y lloró. It says that he cried and he cried and he cried. Nadie que vea a otra persona perder el ministerio That's right. no llora. No one that sees another person lose their ministry won't cry. Se lo digo a todos los que están aquí, no me importa si se van de la I iglesia y tell nunca más everybody here, vuelven. I don't care A if todos, you leave empezando church por and aquí, never go terminando por back from aquí. from that into Todos that los end. de ustedes que una vez perdieron y dejaron el ministerio y usted no ha llorado lágrimas de sangre, usted no merece estar en el reino de Dios. Every single one of you that has lost the ministry and has not cried tears of blood, you do not deserve to be in the kingdom of God. Porque el dolor más grande que sufre un ser humano que ha experimentado a Cristo es dejar la cosa que Dios te ha llamado a hacer. I'm going to say it in English. The biggest pain in the heart of a human, it's when you have left the anointing of God and the anointing of God has left you and you're not where you need to be in the purpose and the perfect will of God. Eso es un dolor It's a pain que no se puede soportar. that cannot be withstood. Eso es un dolor que todos los días tú lloras. It's a pain that you cry for every day. Es un dolor que cuando tú vienes a la iglesia lo único que tú quieres hacer es estar en el altar llorando. It's a pain that when you come to church, the only thing you want to do is cry. Es un dolor grande. It's a pain. Dice que él lloró toda la noche por Saúl. Mientras Saúl estaba riéndose, él estaba llorando porque él era el profeta. It says that he spent the whole night crying for Saul. While Saul was doing his own thing, he was crying because he was the prophet. Muchos de ustedes pueden estar haciendo lo que le da la gana. Yo en mi casa llorando. Many of you can do whatever you want to do, but we're home crying. Y alguien me dijo esta semana, And someone said to me this week, pastora, tú tienes que cuidarte. Pastor, you need to take care of yourself. Yo oigo la gente dice, la pastora es carne. Yo oigo que el pastor, creo que el pastor Ricardo lo dijo. I hear people say, Y la you know, gente, cuida a tu your flesh pastora, and cuida blood, a tu and people say, pastora. take care of your pastor, take care of your pastor. Yo no le digo a ustedes, cuídenme. I'm not going to tell you guys to take care of me Porque yo estoy feliz donde él me tiene. because I'm happy where I'm at, Haciendo su voluntad. doing his will. Mi vivir es Cristo y mi morir es ganancia. My living is Christ and to die is to gain. Si yo me muero, If I die, ya yo he sembrado suficiente semilla para que ustedes sigan adelante. I've sowed enough seeds for you guys to keep going forward. Y si vivo, And if I live, voy a seguir sembrando. I'm going to keep sowing. Alabado sea el nombre del Glory Señor. to God. Alabado sea el nombre del Señor. Solamente alguien que ama la obra de Dios llora cuando ve las cosas que pasan en los ministerios. Only someone that loves the ministry cries when they see what takes place. Y yo lloro. And I cry. Como no puedo llorar por el corazón, Because I can't cry as much because of my heart. mi llanto es muy diferente al de ustedes. My cry is very different than yours. Yo solamente me quejo con la boca abierta y las lágrimas salen. It's just I stay with my mouth open and just the tears flowing. Aleluya. Aleluya. Y hermanos, Brothers and sisters, ahí es it's there donde entra el rey David. where King David comes in. Ahí es donde David entra. That is where King David comes in. Ahí es donde van a ungir a David. That is where David is anointed. Pasaron muchos años. Many years went by. No fue hasta los 30 años de David. It wasn't until the age of 30, Desde los 15 que fue ungido from 15 that David was anointed, a los 30 años to when he was 30 years old, que él tomó el reinado de Israel. that he took the kingdom of Israel. El pecado de Saúl Saul's sin fue progresivo. was progressive. Fue de ungido It was from anointed
ha caído. to fallen. Fue de ungido He went from anointed y un hombre de propósitos and a man of purpose a morir to die en un campo on a field con su hijo with his son y sus otros hijos. and his other children, A quitarse la vida to take his life porque los filisteos los rodearon because the Philistines surrounded y him la presencia de Dios ya no estaba con and él. the presence of God was no longer with him. Y lo mataron los filisteos. And the Philistines killed him. Le tiraron con un arca. They Con threw un an arco. arrow at him. Dice la Biblia They shot an arrow at him. que cuando él vio The Bible says that when he saw que estaba rodeado, that he was surrounded, cogió una espada y se la puso en el estómago. he took his sword and he stabbed himself with it. ¿Y saben quién lo empujó sobre la espada? And you know who pushed him over that sword? ¿Tú sabes quién lo empujó sobre la espada? You know who pushed him so that sword can ¿Tú fully sabes go quién in? lo empujó sobre la espada? You know who pushed him over the sword? Escucha bien, Listen, un amalecita. an Amalekite. Uno de los que él había dejado vivo. One of those that he left alive. Porque Hallelujah. cuando Dios te dice que mate y que acabe con algo, tienes que sacarlo de raíz. Because when God tells you to kill something and destroy it, he means from the root. Fue un amalecita el que lo empujó sobre la espada y mató al rey. It was an Amalekite that pushed him over the sword and killed the king. Juega con el enemigo y te va a matar. If you play with the enemy, he will kill you. No hay nada más maravilloso que el evangelio. There's nothing more beautiful than the gospel. El evangelio no se Hallelujah. trata de diezmos y ofrendas. The gospel is not about tithes El and evangelio offering. es poder de Dios para el que se pierde. The gospel is the power of God for No those hay that cosa are más lost. maravillosa que estar vestido de honor y de honra. There is nothing more beautiful than being dressed with honor and glory. No hay nada más maravilloso que ser una mujer de Dios. There's nothing more beautiful than being a woman of No hay God. nada más maravilloso que cerrar las piernas y decir no. There's nothing more beautiful than closing your legs and saying no. No hay nada más maravilloso que buscar la gloria de Dios en tu vida. There is nothing more beautiful than seeking out the glory of God in your Mientras life. tú andes volando en los cines y pa' aquí, pa' allá y dándole gusto a la carne, déjame decirte que se está alejando de ti la unción, se está alejando de ti tu llamado. Busca lo que Dios te ha dicho en este día. While you're in the movie theaters flying up and down, the presence of God is getting further and further from you. Seek his presence in this day. Ponte de pies. Stand to your feet. Ahí está la diferencia. There is a difference. Ahí está la diferencia. That's a difference. Ahí está la diferencia. That's a difference. Ahí está la diferencia. That's the difference. Ahí está la diferencia. That's the difference. David David pecó, sinned, mató, killed, hizo muchas cosas malas, did a lot of evil things, pero se arrepintió but he repented. y lo hizo públicamente. And he did it publicly. Él quería que todos supieran que él había fallado a Dios. He wanted everyone to know that he had failed God. ¿Cuántos hombres aquí han engañado a sus esposas? How many men here have cheated on their wives? En estos días Dios me hablaba, In this day, God was ministering to me. hermano, Dios me mostraba God was showing to me gentes people aquí, here hombres Men que le han sido infieles a sus that have esposas. cheated on their wives. Y yo estaba en mis rodillas And I was on my knees. y el Señor me llevó a un éxtasis And the Lord took me to an ecstasy. y me decía, mira, And he said, look, y hermanos, ese mismo día in that same day, estaba en las redes sociales I was on social media. y estaba viendo una muchacha que tiene un podcast And I was o seeing a tiene young un girl who has ha sacado ahora habla de la Biblia, habla de la palabra en las redes sociales She does videos where she talks about the Bible. y on va a social otra media. iglesia She goes to another church. y es la gente, gloria a Dios, y ella amén con corazón, que cla, que People cla, que applaud her cla. and they applaud her. Y yo decía, yo quisiera ir a tu iglesia And I said, I would love to go to y your church. decirle que tú estabas en adulterio con un miembro de mi iglesia, And say- que tú mientras estaba en el altar te estabas con un hombre casado, mentirosa. Dile a la gente la verdad, que Dios te levante así. There's a girl from another church who started making videos about the Bible. And I just looked at it and I was like, I wish I could go to your church and tell your leaders and tell everyone that you, hallelujah, were in adultery and fornication with a married man that goes to my church. Tell them the truth. Why don't Dile you a tell tus them that? pastores. Tell your pastor. Dile que tú estabas en adulterio. Tell them you were in adultery. Dile que eras una adúltera. Tell them you're an adulterer. Déjate de chismosear de esa persona, Stop porque hoy gossiping about Dios ha people. levantado a esa familia. Because God Pero has un lifted up that día family. tú eras una adúltera con él. But one day you were adulterer. Ajá. Por eso no quieren a la pastora Nolki. That's why they don't want Pastor Nokis. Pero el cielo me espera. But the heavens are waiting for me. La gloria me espera. The glory is waiting. Me espera la gloria. The glory is Y waiting. mientras Dios me dé un micrófono, voy a predicar la palabra, voy a predicar la verdad, voy a predicar a Cristo, voy a
El que esconde su pecado no prospera. Those that hide their sin will not prosper. El que esconde su pecado no prospera. Those that hide their sin do not prosper. ¿Qué dirá su marido si se entera? What would her husband ¿Qué say if dirán he sus found out? pastores si What se would her entera? pastors say if ¿Qué they found out? dirán? What would they say? ¿Qué dirán? What would they say? Oriaba kendere que abaisoa y rebeiso kendarabai siribiki. En esta tarde Dios te está llamando. God is calling you in this afternoon.